Къэбарышӏур Маттэ къызэриӏотагъэр. Апэрэшъхь. Исус лъэпкъэу къызхэкӏыгъэр. Мыр Исус Христосэу Даутэ ыкъор ыкӏи Ибрахьимэ ыкъор лъэпкъэу къызхэкӏыгъэм итхылъ. Ибрахьимэ Исхьакъ къыфэхъугъ. Исхьакъ Якъубэ къыфэхъугъ, ащ Иудэрэ ышхэмрэ къыфэхъугъэх. Иудэ Фаресрэ Заррэ къыфэхъугъэх, итӏумэ янэ Фамар ыцӏагъ. Фарес Есром къыфэхъугъ, ащ Арам къыфэхъугъ. Ащ Аминадав къыфэхъугъ, ащ Наассон къыфэхъугъ, ащ Салмон къыфэхъугъ, ащ Вооз къыфэхъугъ, Вооз янэ Рахав ыцӏагъ, Вооз Овид къыфэхъугъ, Овид янэ Руф ыцӏагъ. Овид Иессей къыфэхъугъ, ащ пачъыхьэ Даутэ къыфэхъугъ. Пачъыхьэу Даутэ Сэлмэн къыфэхъугъ, Сэлмэн янэ Урие зыцӏэм ишъузэу щытыгъагъ. Сэлмэн Ровоам къыфэхъугъ, ащ Авие къыфэхъугъ, ащ Асэ къыфэхъугъ. Ащ Иосафат къыфэхъугъ, ащ Иорам къыфэхъугъ, ащ Озие къыфэхъугъ. Ащ Иоафам къыфэхъугъ, ащ Ахаз къыфэхъугъ, ащ Езекие къыфэхъугъ. Ащ Манассие къыфэхъугъ, ащ Амон къыфэхъугъ, ащ Иосие къыфэхъугъ, ащ Иоаким къыфэхъугъ. Израил цӏыфхэр Вавилон къэлэшхом лӏыгъэкӏэ защэхэ лъэхъаным ыдэжь Иоаким Иехониерэ ышхэмрэ къыфэхъугъэх. Израил цӏыфхэр Вавилоным защэхэ ужым Иехонием Салафаил къыфэхъугъ, ащ Зоровавел къыфэхъугъ, ащ Авиуд къыфэхъугъ, ащ Елиаким къыфэхъугъ, ащ Азор къыфэхъугъ. Ащ Садок къыфэхъугъ, ащ Ахим къыфэхъугъ, ащ Елиуд къыфэхъугъ, ащ Елеазар къыфэхъугъ, ащ Матфан къыфэхъугъ, ащ Якъубэ къыфэхъугъ. Ащ Юсыф къыфэхъугъ. Ар Христоскӏэ заджэхэрэ Исус къызфэхъугъэ Мерэм илӏэу щытыгъ. Арэущтэу Ибрахьимэрэ пачъыхьэ Даутэрэ азыфагу лӏэуж пшӏыкӏуплӏ дэлъыгъ. Пачъыхьэ Даутэрэ израил цӏыфхэр Вавилон защэхэ лъэхъанымрэ азыфагу лӏэуж пшӏыкӏуплӏ дэлъыгъ. Израил цӏыфхэр Вавилон защэхэ лъэхъанымрэ Христос къызыхъугъэ лъэхъанымрэ азыфагу лӏэуж пшӏыкӏуплӏи дэлъыгъ. Исус къызэрэхъугъэр. Исус Христос икъэхъукӏэ зэрэхъугъэр мары. Юсыф Исус янэу Мерэм къыщэнэу ыгъэнэфэгъагъ, ау зэрэщэнхэм ыпэкӏэ Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ илъэкӏыныгъэкӏэ Мерэм сабый къызэрэфэхъущтыр нафэу къэхъугъ. Юсыфэу Мерэм илӏ шъыпкъагъэ зиӏэ лӏэу щытыгъэти, цӏыфмэ апашъхьэ Мерэм ынапэ щытырихынэу фэмыеу, шъэфэу ытӏупщыжьынэу тыриубытагъ. Ау Юсыф а ӏофым егупшысэзэ, Зиусхьаным имэлаӏич пкӏыхьапӏэкӏэ къыфэкӏуагъ. Даутэ ыкъо Юсыф, къыӏуагъ ащ. Мерэмыр шъузэу къэпщэнэу умыщын, сыда пӏомэ ащ сабыеу къыфэхъущтыр къызхэкӏырэр Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ ары. Мерэм къо къыфэхъущт, о ащ цӏэу фэуусыщтри Исус, сыда пӏомэ ащ ылъэпкъ ипсэкӏодхэм ялъэкӏыныгъэ къыӏэкӏихыжьынышъ, мыкӏодыхэу къыгъэнэжьыщтых. А зэпстэури зыфэхъугъэр Зиусхьаным мы гущыӏэхэу пегъымбарым ыгу къырилъхьэхи къыригъэӏуагъэхэр къэшъыпкъэжьынхэр ары. Мары, пшъашъэ лъэрымыхьы хъунышъ, къо къыфэхъущт, ащ цӏэу фаусыщтыр Иммануил, ащ къикӏырэр Тхьэр тигъусэ. Юсыф къызэущыжьым, Зиусхьаным имэлэӏич къызэрэриӏуагъэм тетэу зекӏуагъэ. Мерэми шъузэу ыщагъ. Ау ар ишъуз фэхъуным ыпэкӏэ Мерэм апэрэ къор къыфэхъугъ. Юсыф ащ цӏэу фиусыгъэри Исус. Ятӏонэрэшъхь. Тхьагурымагъохэр тыгъэ къокӏыпӏэмкӏэ къызэрикӏыгъэхэр. Ирод пачъыхьэ имафэхэм Иудей хэкум щыщ Вифлеем къалэм Исус къызэхъу ужым, тхьагурымагъохэр тыгъэ къокӏыпӏэмкӏэ къикӏыхи къалэу Ерусалим къэкӏуагъэх. Тыдэ щыӏа джуртхэм япачъыхьэу къэхъугъэр къаӏуагъ. Сыда пӏомэ ащ ижъуагъо тыгъэ къокӏыпӏэмкӏэ тэ щытлъэгъугъэти, ар дгъэлъэпӏэнэу тыкъэкӏуагъ. Ирод пачъыхьэм ар зызэхехым къэгумэкӏыгъ, Ерусалим зэкӏэ дэс цӏыфхэри ащ дэгумэкӏыгъэх. Арыти, Ирод цӏыфхэм зэкӏэ ядин пэщэшхохэри я Тэурат егъэджэкӏо пащэ пстэури ыугъоихи яупчӏыгъ. Тыда Христос къызщыхъун фаер? Иудей хэкум щыщ Вифлеем ары, къыраӏуагъ ахэмэ. Сыда пӏомэ пегъымбарым мырэущтэу къытхыгъ. О, Иудей хэкум щыщ Вифлеем, Иудэ лъэпкъым ипащэхэм анахьи зыкӏи уанахь цӏыкӏоп, сыда пӏомэ зы пащэ о къыпхэкӏыщт. А пащэм, мэлахъом мэлхэр зэрищэхэрэм фэдэу, слъэпкъ Израил ыщэщт. Арэущтэу къызыраӏом, Ирод тхьагурымагъохэм шъэфэу къяджи, жъуагъор къызыкъокӏыгъэ охътэ дэдэр зэригъэшӏагъэ. Ахэр Вифлеем ыгъакӏохэзэ ариӏуагъ, Шъукӏохи сабыим икъэбар дэгъоу къызэжъугъашӏ. Ар къызжъугъотыкӏэ макъэ къысэжъугъэӏу, сэри ар згъэлъэпӏэнэу сыкӏощт. Тхьагурымагъохэр пачъыхьэм къариӏуагъэм едэӏухи, ежьагъэх. Тыгъэкъокӏыпӏэмкӏэ щалъэгъугъэ жъуагъори ахэмэ апэ итэу кӏозэ, сабыир зыдэщыӏэ чӏыпӏэм зынэсым, къышъхьащыуцуагъ. Жъуагъор залъэгъум лъэш дэдэу гушӏуагъэх. Унэм зехьэхэм сабыйри ащ янэу Мерэми исхэу алъэгъугъэх, залъэгъухэм сабыим ыпашъхьэ лъэгонджэмышъхьэкӏэ зыщырадзыхи агъэлъэпӏагъ. Япхъуантэхэр зэтырахыхи, тынхэу дышъи, ладэни, смирни сабыим ратыгъэх. Ирод дэжь амыгъэзэжьынэу пкӏыхьапӏэкӏэ Тхьэм къагуригъэӏуагъэти, нэмыкӏрэ гъогукӏэ яхэгъэгу кӏожьыгъэх. Юсыфрэ Мерэмрэ сабыир ягъусэу Мысырым зэрэкӏатхъужьыгъэр. Тхьагурымагъохэр зекӏыжьхэм, Зиусхьаным имэлаӏич пкӏыхьапӏэкӏэ Юсыф къыфэкӏуагъ. Къэтэджи, къыӏуагъ, Сабыимрэ ащ янэрэ зыдащэхи Мысырым кӏэтхъужь, макъи къыосэгъэӏуфэ ащ щыӏ, сыда пӏомэ Ирод сабыир ыукӏынэу лъыхъущт. Арэущтэу Юсыф тэджи, сабыимрэ ащ янэрэ чэщым зыдищэхи Мысырым кӏуагъэ. Ирод олӏэфэкӏэ ар ащ дэжьым щыпсэугъ. Арэущтэу зыфэхъугъэр Зиусхьаным мы гущыӏэхэу пегъымбарым къыригъэӏуагъэхэр къэшъыпкъэжьынхэр ары. Мысырым къикӏыжьынэу скъо сыкъеджагъ. Ирод идзэлӏхэм сабыйхэр зэраригъэукӏыгъэхэр. Тхьагурымагъохэм къызэрагъэпцӏагъэр Ирод зелъэгъум лъэшэу къэгубжыгъ. Тхьагурымагъохэм къырагъэшӏэгъэ уахътэм тетэу Вифлееми ащ зэкӏэ иӏэгъо-благъоми щыщ къэхъугъэкӏэ сабыйхэр илъэситӏу зыныбжьым нэс аукӏынхэу идзэлӏхэр ыгъэкӏуагъэх. Джащыгъум мы гущыӏэхэу пегъымбар Иеремие къыӏуагъэхэр къэшъыпкъэжьыгъэх. Куо-хьау макъэ Рамэ къуаджэм къыщыӏугъ, гъымэкъэшхорэ тхьаусхэ мэкъэшхорэ хэтэу. Рахил зигъэсамбырыжьынэу фэмыеу исабыйхэр егъэежьых, сыда пӏомэ ахэр щыӏэжьыхэпышъ ары. Юсыфрэ Мерэмрэ сабыир ягъусэу Мысырым къызэрикӏыжьыгъэхэр. Ирод зэлӏэ ужым Зиусхьаным имэлэӏич пкӏыхьапӏэкӏэ Юсыф Мысырым къыщыфакӏуи къыӏуагъ, Къэтэджи, сабыимрэ ащ янэрэ зыдащэхи Израил хэгъэгум кӏожь, сыда пӏомэ сабыим ыпсэ зыгъэгъунхэу ыуж итыгъэхэр лӏагъэхэшъ ары. Арэущтэу Юсыф тэджи, сабыимрэ ащ янэрэ зыдищэхи Израил хэгъэгум кӏожьыгъэ. Ау Ирод ичӏыпӏэкӏэ ащ ыкъо Архелай Иудей хэкум ипачъыхьэ хъугъэу Юсыф къэбар зызэхехым, ащ кӏонкӏэ щынагъэ. Пкӏыхьапӏэкӏэ Тхьэм къызыгурегъэӏо ужым Галилей хэкум кӏуи, Назареткӏэ заджэхэрэ къалэм дэтӏысхьагъ. Арэущтэу зыфэхъугъэр мы гущыӏэхэу пегъымбархэм Исус ехьылӏагъэу къаӏуагъэхэр къэшъыпкъэжьынхэр ары, Назарет щыщкӏэ еджэщтых. Ящэнэрэшъхь. Умэхъэкӏо Иуан Тхьэм игущыӏэхэр зэригъэӏущтыгъэхэр. А мафэхэм умэхъэкӏо Иуан къэлъагъуи, Иудей хэкум ишъоф нэкӏ цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр щаригъэӏухэзэ, мырэущтэу къыӏощтыгъ. Шъуипсэкӏодхэм шъуафыкӏэгъожь, сыда пӏомэ Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо къэблэгъагъэшъ ары. Иуан ары пегъымбар Исайас мырэущтэу зыфиӏуагъэр. Шъоф нэкӏым зы джэмакъэ горэ къыщэӏу, Зиусхьаным игъогу фэжъугъэпси, игъогу лъагъохэр зэшъхьэзашъоу фэшъушӏых. Иуан мэхъшэцым хэшӏыкӏыгъэу щыгъын щыгъыгъ, ыбги шъо бгырыпх илъыгъ. Гъомлапхъэу иӏагъэр мацӏэхэмрэ шъоф шъоумрэ арыгъэ. Джащыгъум Ерусалим дэс цӏыфхэри, Иудей хэкум зэкӏэ ис цӏыфхэри, Иордан псыхъом иӏэгъо-благъом зэкӏэ ис цӏыфхэри Иуан ыдэжь кӏощтыгъэх. Псэкӏодэу ашӏагъэхэр Тхьэм ыпашъхьэ ралъхьэхэти, Иордан псыхъом Иуан зыщырагъэумэхъыщтыгъ. Зырагъэумэхъынэу фарисейхэмрэ саддукейхэмрэ ащыщхэу бэу ыдэжь къакӏохэу Иуан зелъэгъум, ахэмэ ариӏуагъ, Шъо блэщылъфыхэр, Тхьэм игубжэу къэкӏощтым шъуӏэкӏэкӏынэу хэт шъушъхьэ къизылъхьагъэр? Шъуипсэкӏодхэм шъуафыкӏэгъожьыным фэшъошэ ӏофышӏухэр жъугъэцакӏэх. Ибрахьимэ тэ тятэ ары шъугукӏэ шъуӏонэу шъуфитэу шъумыгугъ, сыда пӏомэ сэ шъосэӏо, Тхьэм мы мыжъохэм Ибрахьимэ пае бынхэр къахигъэхъукӏын ылъэкӏыщт. Ощыр чъыг лъапсэхэм атыраубытэгъах. Арэущтэу сыдрэ чъыгэу шӏугъэ къызпымыкӏырэр раупкӏынышъ, машӏом падзэщт. Шъуипсэкӏодхэм шъузэрафыкӏэгъожьыгъэр къэжъугъэлъэгъонэу сэ псымкӏэ шъусэумэхъы, ау саужкӏэ къэкӏощтым сэщ нахьи нахь лъэкӏыныгъэшхо иӏ. Ащ ицуакъэхэр фэсхьынхэуи сифэшъуашэп. Ащ Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэрэ машӏомрэкӏэ шъо шъуиумэхъыщт. Ащ ихьанцэ ыӏэ кӏэлъ, ихьамэщи ыукъэбзыжьынышъ, икоци конхэм аритэкъожьыщт, ау уарзэр мыкӏосэжьын машӏокӏэ ыгъэстыщт. Иуан Исус зэриумэхъыгъэр. Джащыгъум Исус Галилей хэкум къикӏи, Иордан псыхъом къэкӏуагъ Иуан зыригъэумэхъынэу. Ау Иуан ымыдэу Исус мырэущтэу риӏуагъ, О сэ сыуумэхъын фае, сэ о усыумэхъынэу укъысфэкӏуа? Джащтэу орэхъу, ыӏуи, Исус Иуан пэгъокӏ ритыжьыгъ. Сыда пӏомэ джащтэу ары шъыпкъэгъэ пстэури зэрэдгъэцэкӏэн фаер. Исус ащтэу къызыреӏом, Иуан къезэгъи ыумэхъыгъ. Исус Иуан зызэрэригъэумэхъэу псым къыхэкӏыжьыгъ, псым къызыхэкӏыжьым уашъор зэӏукӏи, Тхьэм Псэ Лъапӏэ тхьаркъом фэдэу ежьым къызэрэфехырэр ылъэгъугъ. Етӏанэ уашъом зы макъэ къиӏукӏыгъ, Мары сэ шӏу слъэгъурэ Скъо кӏасэу сыгу зэӏурэр! Яплӏэнэрэшъхь. Шэйтаныр Исус псэкӏод ригъэшӏынэу ыуж зэритыгъэр. Джащыгъум Тхьэм Псэ Лъапӏэ Исус шъоф нэкӏым ыщагъ. Тхьэм Псэ Лъапӏэ Исус ащ дэжьым зыфищагъэр шэйтаныр Исус псэкӏод ригъэшӏынэу ыуж итыныр ары. Исус мэфэ тӏокӏитӏурэ чэщ тӏокӏитӏурэкӏэ зенэкӏ ужым къэмэлэкӏагъ. Шэйтанэу цӏыфхэм псэкӏод языгъэшӏынэу ыуж итыр Исус къыбгъодахьи къыриӏуагъ. О Тхьэм урикъомэ мы мыжъохэр хьалыгъу хъунхэу унашъо шӏы. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт, къыӏожьыгъ Исус. Хьалыгъу закъор арэп цӏыфыр зэрэпсэущтыр, сыдрэ гущыӏэу Тхьэм ыжэ къыдэкӏырэр ары нахь. Ащ нэужым шэйтаным Исус къэлэ лъапӏэм зыдищи, Тхьэм иунэшхо нахь лъэгапӏэу иӏэм тыригъэуцуи къыриӏуагъ, О Тхьэм урикъомэ мыщ дэжьым зыщедзых, сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт. Тхьэм имэлэӏичхэм о къыохьылӏагъэу унашъо къафишӏыщт, о плъакъокӏи мыжъом уемыутэкӏыным пае аӏэхэмкӏэ уаӏэтыщт. Мырэущтэуи Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт, риӏожьыгъ Исус, Зиусхьанэу уи Тхьэ умыушэты. Етӏани шэйтаным Исус ӏошъхьэ лъагэ дэдэ горэм дищаий, дунаим тет пэчъахьыгъо пстэури, ахэмэ щытхъушхоу яӏэри къыригъэлъэгъуи къыриӏуагъ. Чӏыгум зебдзыхзэ сэ сыбгъэлъапӏэмэ, ахэр зэкӏэ къыостыщтых. Сауж икӏ, шэйтан, риӏожьыгъ Исус, сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт, Зиусхьанэу уи Тхьэ бгъэлъапӏэзэ, ежьым изакъоу уфэлэжьэн фае. Исус ар зыреӏом, шэйтаныр ащ ыуж икӏыжьыгъ, мэлаӏичхэри къыфехыхи, Исус фэӏофтабгэхэу аублагъ. Исус иӏоф Галилей хэкум зэрэщиублагъэр. Иуан хьапсэм чӏадзагъэу Исус къэбар зызэхехым, Галилей хэкум кӏожьыгъэ. Назарет къалэм дэкӏыжьи, хэкухэу Завулонрэ Неффалимрэ зыцӏэхэм ащыщэу псы ӏушъом ӏут Капернаум къалэм кӏуи, ащ дэтӏысхьагъ. Исус арэущтэу зыфишӏагъэр пегъымбар Исайас мы гущыӏэхэу къыӏуагъэхэр къэшъыпкъэжьынхэр ары. Завулон хэкур, Неффалим хэкур, псыӏушъом ӏут хэкур, Иордан псыхъом иадрабгъу щыӏэ хэкур, хымэ лъэпкъхэм яхэкоу Галилей, ахэмэ атегущыӏэу пегъымбарым мырэущтэу къыӏуагъ, Цӏыфхэу шӏункӏыгъэм хэтхэм нэфынэшхо алъэгъугъ, лӏэныгъэм ищынэгъо хэку шӏункӏым ис цӏыфхэми нэфынэ къатридзагъ. А лъэхъаным къыщегъэжьагъэу Исус Тхьэм игущыӏэхэр цӏыфхэм аригъэӏухэу къыублагъ. Шъуипсэкӏодхэм шъуафыкӏэгъожь, сыда пӏомэ Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо къэблэгъагъэшъ ары. Исус пцэжъыяшэ нэбгыриплӏ игъогу рыкӏонхэу къызэряджагъэр. Исус Галилей псыхъураем иӏушъо рекӏокӏызэ, зэкъошитӏу ылъэгъугъ. Ахэр Симонэу Петрэкӏэ заджэхэрэмрэ ащ ыш Индрысрэ арыгъэ. Ахэмэ хъытыур псыхъураем хадзэщтыгъэ, сыда пӏомэ пцэжъыяшэхэу щытыгъэхэти ары. Исус ахэмэ ариӏуагъ, Сауж шъукъырыкӏу. Пцэжъые къэшъуубытыным пае ыуж шъузэритыгъэм фэдэу цӏыфхэр сэ сигъогу къытежъугъэхьанхэм пае ауж шъузэрихьащтыр шъозгъэшӏэщт. Ахэмэ а гущыӏэхэр зэрэзэхахэу яхъытыухэр къабгынэхи, Исус ыуж ихьагъэх. Исус нахь чыжьэу кӏозэ, ахэмэ анэмыкӏэу зэкъошитӏоу Зеведей ыкъохэу Якъубэрэ Иуанрэ ылъэгъугъэх. Ахэм ятэ Зеведей ягъусэу къуашъом исхэу яхъытыухэр агъэхьазырыщтыгъэх. Исус ахэми яджагъ, ахэмэ зэряджэу къуашъори яти къабгынэхи, Исус ыуж ихьагъэх. Исус Галилей хэкум цӏыф купышхом Тхьэм игущыӏэхэр зэрэщаригъашӏэщтыгъэхэр ыкӏи зэрэщигъэхъужьыщтыгъэхэр. Исус зэкӏэ Галилей хэкур къыкӏухьэзэ, синэгогухэм цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр щаригъашӏэщтыгъэх. Тхьэм и Тетыгъошхо ехьылӏэгъэ къэбарышӏури аригъэӏущтыгъ, цӏыфхэм ащыщэуи хэтрэ сымаджи гъоищаий ыгъэхъужьыщтыгъ. Арышъ, Исус икъэбар Сирие хэкум тыдэкӏи щыӏугъ. Сымэджэ зэфэшъхьафи уз зэфэшъхьафи зиӏэ пстэури Исус къыфащэщтыгъэх. Джынапцӏэ зыхэсхэри, къытефэхэрэри, зыӏэпкъ-лъэпкъ узым зэкӏиубытагъэхэри ыгъэхъужьыщтыгъэх. Галилей хэкуми, Къэлипшӏ зыцӏэ хэкуми, Ерусалими, Иудей хэкуми, Иордан псыхъом иадырабгъуи щыщхэр купышхохэу Исус ыуж ихьэщтыгъэх. Ятфэнэрэшъхь. Исус ӏуашъхьэм тетэу Тхьэм игущыӏэхэр зэригъэӏугъэхэр. Исус цӏыф купышхохэр зелъэгъухэм, ӏуашъхьэм дэкӏуаи тӏысыгъэ. Зэтӏысым игъогу рыкӏохэрэр ежьым къыбгъодахьэхи, Исус ахэмэ Тхьэм игущыӏэхэр аригъашӏэхэу ыублагъ. Гъогу мафэм теуцуагъэхэр. Гурэ псэрэкӏэ тхьамыкӏэхэу щытхэр гъогу мафэм теуцуагъэх, сыда пӏомэ ахэр Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ чӏэтых. Гукъао зиӏэхэр гъогу мафэм теуцуагъэх, сыда пӏомэ ахэмэ ягукъао Тхьэм ашъхьащихыщт. Зыгу пэгагъэ имылъхэр гъогу мафэм теуцуагъэх, сыда пӏомэ ахэмэ ӏахьышӏоу къалъысыщтыр чӏылъэр ары. Шъыпкъагъэм фэзэщхэу фалӏэхэрэр гъогу мафэм теуцуагъэх, сыда пӏомэ ахэмэ афырикъун шъыпкъагъэ агъотыжьыщт. Гукӏэгъу зыгу илъхэр гъогу мафэм теуцуагъэх, сыда пӏомэ ахэмэ гукӏэгъу агъотыжьыщт. Зыгу къабзэхэр гъогу мафэм теуцуагъэх, сыда пӏомэ ахэмэ Тхьэр алъэгъущт. Зэшӏуныгъэ цӏыфмэ ахэзылъхьэхэрэр гъогу мафэм теуцуагъэх, сыда пӏомэ ахэмэ Тхьэм ибынхэкӏэ яджэщтых. Шъыпкъагъэм пае цӏыфхэу къин зэрагъэщэчхэрэр гъогу мафэм теуцуагъэх, сыда пӏомэ ахэр Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ чӏэтых. Сэ сигъогу шъузэрэрыкӏорэм пае цӏыфхэр къышъохъонхэмэ, къин шъуагъэщэчмэ, къышъуфэмышъуашэу ӏэегъэ пстэури къышъуаӏуалӏэмэ, гъогу мафэм шъутеуцуагъ. Шъутхъэжь, инэуи шъугушӏу, сыда пӏомэ Тхьэм уашъом ӏахьышӏоу къышъуфигъэшъошэщтыр инышъ ары. Арэущтэу шъо шъуапэкӏи пегъымбархэм къин арагъэщэчыщтыгъ. Щыгъумрэ нэфынэмрэ. Чӏылъэм ищыгъур шъоры. Ау щыгъум ищыугъэ хэкӏымэ сыдэущтэу ащ ищыугъэ хэплъхьажьыщта? Зыкӏи ишӏуагъэ къэкӏожьыщтэп. Ар ратэкъужьынышъ, цӏыфмэ аулъэгущт. Дунаим инэфынэр шъоры. ӏуашъхьэм тет къалэр гъэбылъыгъэу хъушъурэп. Зыми остыгъэ хигъанэу ар щэлъэ чӏэгъым чӏигъэуцорэп, итетыпӏэ лъагэ тырегъэуцо нахь. Етӏанэ унэм ис пстэуми ащ инэфынэ анэсы. Арышъ, цӏыфмэ апашъхьэ шъуинэфынэ щэрэнэф, шъуишӏушӏагъэхэр алъэгъунхэшъ, Шъуятэ лъапӏэу уашъом щыӏэм щытхъу фашӏыным пае. Тэурат хабзэм ехьылӏагъ. Мусэ и Тэурэт хабзэ итхэмрэ пегъымбархэм атхыгъэ тхылъхэм арытхэмрэ згъэкӏодынхэу сыкъэкӏуагъэу шъумыгугъ. Ахэр згъэкӏодынхэу арэп сыкъызфэкӏуагъэр, изгъэкъунхэу ары нахь. Шъыпкъэр шъосэӏо, уашъомрэ чӏылъэмрэ щэӏэхэфэ, Мусэ и Тэурэт хабзэ итхэу хьарыфхэм анахь цӏыкӏуи зы уцупӏи хэкӏодыкӏыщтэп, ащ ит пстэури къэшъыпкъэжьыфэ. Цӏыфэу мы унашъохэм анахь цӏыкӏухэм ащыщэу зыгорэм емыдэӏоу, адрэ цӏыфхэри а унашъом емыдэӏунхэу языгъашӏэрэм, Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ чӏэт цӏыфхэм анахь цӏыкӏу дэдэкӏэ еджэщтых. Ау мы унашъохэр зыгъэцакӏэу, цӏыфмэ ахэр языгъашӏэрэр Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ чӏэт цӏыф инхэм ащыщкӏэ еджэщтых. Шъыпкъэр шъосэӏо, шъуишъыпкъагъэ Тэурат егъэджэкӏо пащэхэмрэ фарисейхэмрэ яшъыпкъагъэ нахьи нахь ин мыхъумэ, Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ шъучӏэхьащтэп. Губжыным ехьылӏагъ. Пэсэрэ цӏыфхэм зэрараӏуагъэр шъо зэхэшъухыгъ, Цӏыф умыукӏ. Цӏыф зыукӏырэр хьыкумышӏэм ыпашъхьэ ращэщт. Ау сэ шъосэӏо, хэтми ежь ышы фэгубжырэр хьыкумышӏэм ыпашъхьэ ращэщт. Ежь ышы о ушъхьэнэкӏ езыӏорэр Тхьэмэтэ Хэсэшхом ыпашъхьэ ращэщт. Ау ышы о удел езыӏорэр джыхьнэм машӏом кӏоныр фэшъуашэу мысэ хъущт. Арышъ, Тхьэм ептынэу тыныр къурмэншӏыпӏэм зыпхьыкӏэ, о пшы гукъанэ горэ къыпфыриӏэу угу къэкӏыжьымэ, уитын къурмэншӏыпӏэм ыпашъхьэ къыщыгъани, ыпэрапшӏэу кӏуи, пшы ешӏужь. Етӏанэ къакӏуи, уитын тыжь. О уидэогъу псынкӏэу ешӏужь уригъусэу гъогум утетыфэ. Арымырмэ, хьыкумышӏэм ыпашъхьэ урищэщт, хьыкумышӏэми иӏофшӏакӏо уӏэкӏилъхьащт, хьапсыми учӏадзэщт. Шъыпкъэр осэӏо, аужырэ чапычыр отыжьыфэ хьапсым укъычӏэкӏыжьыщтэп. Зинэ шӏэным ехьылӏагъ. Зэраӏуагъэр зэхэшъухыгъ: Зинэ умышӏэ. Ау сэ шъосэӏо, хэти зы бзылъфыгъэ горэм енэцӏэу еплъымэ, ыгукӏэ зинэ ышӏэгъах. Арышъ, о унэ джабгъу псэкӏод пшӏэнэу удихьыхымэ, къитхъыжьи чӏэдз. О пкъы зэкӏэ джыхьнэмым хадзэным нахьи, о пӏэпкъы-лъэпкъхэм ащыщэу зы пшӏокӏодыныр оркӏэ нахьышӏу. О пӏэ джабгъуи псэкӏод пшӏэнэу удихьыхымэ, пыупкӏыжьи чӏэдз. О пкъы зэкӏэ джыхьнэмым кӏоным нахьи, пӏэпкъ-лъэпкъхэм ащыщэу зы пшӏокӏодыныр оркӏэ нахьышӏу. Шъхьагъусэ тӏупщыжьыным ехьылӏагъ. Пасэм мыри аӏуагъ, Зишъуз зытӏупщыжьырэм къызэритӏупщыжьырэ тхылъ рерэт. Ау сэ шъосэӏо, ишъуз зинэ ымышӏагъэу хэтми зытӏупщыжьырэм шъузым зинэ ригъэшӏагъэу мэхъу, етӏанэ шъузыр джыри дэкӏожьымэ. Ащ фэдэу хэтми лӏы горэм къытӏупщыжьыгъэ шъуз къэзыщэжьырэм зинэ ышӏагъэу мэхъу. Тхьарыӏоным ехьылӏагъ. Джыри пэсэрэ цӏыфхэм зэрэраӏуагъэр шъо зэхэшъухыгъ. Зыкӏи пцӏыкӏэ тхьарыӏо умышӏы. Ау Зиусхьаным фэпшӏыгъэ тхьарыӏохэр бгъэшъыпкъэжьынхэ фае. Ау сэ шъосэӏо, шъо тхьарыӏо зыкӏи шъушӏы хъущтэп, уашъомкӏи тхьарыӏо шъумышӏы, сыда пӏомэ уашъор Тхьэм итӏысыпӏэ лъапӏэу щытышъ ары. Чӏылъэмкӏи тхьарыӏо шъумышӏы, сыда пӏомэ ар Тхьэм ылъакъохэр зытет лъэгукӏэтын лъапӏэу щытышъ ары. Ерусалимкӏи тхьарыӏо шъумышӏы, сыда пӏомэ ар Пачъыхьэшхом икъалэшъ ары. О пшъхьэкӏи тхьарыӏо умышӏы, сыда пӏомэ зы шъхьац налъэ нэмыӏэми шӏуцӏи фыжьи пшӏын плъэкӏыщтэп. Ау шъуигущыӏэ ары шъуӏоу щытмэ, ар жъугъэцакӏэ, шъуигущыӏи хьау арэп шъуӏоу щытмэ, ари жъугъэцакӏэ. Ащ блэкӏырэр шэйтаным иӏоф щыщ. Цӏыф бзаджэм шъупэмыуцужь. Мыри зэраӏуагъэр зэхэшъухыгъ. О унэ къеӏэрэм ынэ еӏэжь, о пцэ къеорэм ыцэ еожь, ау сэ шъосэӏо, цӏыф бзаджэм шъупэмыуцужь. Ау хэти о унэкӏушъо джабгъу къеорэм адрэ нэкӏушъори фэгъаз. Зыгорэ уиджанэ пӏихынэу къыодэонэу фаемэ, уищыгъын кӏыӏутелъи къыфэгъан, лъэубэкъу мин дэпкӏынэу уезыгъэзырэм лъэубэкъу минитӏу дэкӏу. О зыгорэкӏэ къыолъэӏурэм ет, чӏыфэ пӏызыхынэу фаеми уакӏыб фэмыгъаз. Шъуипыйхэр шӏу шъулъэгъух. Зэраӏуагъэр зэхэшъухыгъ, уигъунэгъу шӏу лъэгъу, уипый уджэгъу. Ау сэ шъосэӏо, шъуипыйхэр шӏу шъулъэгъух, цӏыфхэу къин шъозгъэщэчыхэрэм Тхьэм шӏукӏэ шъуафелъэӏу, Шъуятэ лъапӏэу уашъом щыӏэм ибынхэу шъухъуным пае. Ащ итыгъэ цӏыф бзаджэхэми цӏыфышӏухэми къафыкъуегъэкӏы, шъыпкъагъэ зиӏэхэми зимыӏэхэми ощх къафырегъэщхы. Шӏу шъузылъэгъухэрэм язакъоу шӏу шъулъэгъухэмэ, сыд фэдэ ӏахьышӏуа шъузщыгугъырэр? Хьакъулахь ахъщэр хэзыххэрэм а дэдэр арыба ашӏэрэр? Шъо шъушыхэм анэмыкӏ зыми ыӏапэ шъумыубытымэ, илыягъэу сыда шӏугъэу шъушӏэрэр? Хымэ лъэпкъхэми а дэдэр ашӏэба? Арышъ, Шъуятэ лъапӏэу уашъом щыӏэм ишъыпкъагъэ щыкӏагъэ зи имыӏэу, ежьыр икъугъэу зэрэщытым фэдэу шъори зишъыпкъагъэ щыкӏагъэ зи имыӏэу цӏыф икъугъэхэу шъущытын фае. Яхэнэрэшъхь. Сэдакъэм ехьылӏагъ. Шъо шӏушӏагъэр зышъушӏэкӏэ, цӏыфхэм тагъэшӏэгъощт шъуӏоу, ахэмэ алъэгъоу зэрэшъумышӏэнхэм шъуфэсакъ. Арымырмэ Шъуятэ лъапӏэу уашъом щыӏэм ӏахьышӏу къышъуигъэшъошэщтэп. Арышъ, сэдакъэ зыптыкӏэ, цӏыфхэм къэбар емыгъашӏ, синэгогухэм ачӏэсхэу, урамхэми атетхэу нэпитӏу зиӏэ цӏыфхэм адрэ цӏыфхэм къэбар зэрарагъашӏэрэм фэдэу, ежьхэм зыщагъэтхъужьынхэм пае. Шъыпкъэр шъосэӏо, арэущтэу зышӏэхэрэм яӏахь агъотыгъах. Ау о сэдакъэ зыптыкӏэ, о пӏэ джабгъу ӏофэу ышӏэрэр пӏэ сэмэгу ымышӏэу орэхъу, сэдакъэу оптыгъэр шъэфэу къэнэным пае. Ащыгъум Уятэ лъапӏэу цӏыфхэм шъэфэу ашӏэрэр зылъэгъурэм уиӏахьышӏу къыуитыщт. Тхьэм елъэӏугъэным ехьылӏагъ. Тхьэм шъуелъэӏу хъумэ, нэпитӏу зиӏэ цӏыфхэм зэрашӏырэм фэдэу шъумышӏы. Цӏыфхэм зарагъэлъэгъуным пае Тхьэм елъэӏухэзэ, синэгогухэми урам къуапэхэми къащыуцунхэр якӏас. Шъыпкъэр шъосэӏо, ахэмэ яӏахь агъотыгъах. Ау о Тхьэм уелъэӏу зыхъукӏэ, уиунэ кӏоцӏы ихьажьи, пчъэр къыфэшӏи, Уятэ лъапӏэу цӏыфхэм амылъэгъурэм елъэӏу. Ащыгъум Уятэ лъапӏэу цӏыфхэм шъэфэу ашӏэрэр зылъэгъурэм уиӏахьышӏу къыуитыщт. Тхьэм шъузелъэӏукӏэ бащэ шъумыӏо, хымэ лъэпкъхэм зэрашӏырэм фэдэу, сыда пӏомэ ахэмэ гущыӏабэ къаӏомэ ятхьэлъэӏухэмэ Тхьэр къядэӏунэу мэгугъэх. Арышъ, ахэмэ зэрашӏырэм фэдэу шъумышӏы, сыда пӏомэ шъо шъуелъэӏуным ыпэкӏэ шъуищыкӏагъэр Шъуятэ лъапӏэм ешӏэшъ ары. Мырэущтэу Тхьэм шъуелъэӏу. О Тетэ лъапӏэу уашъом щыӏэр! Пцӏэ цӏыфхэм агъэлъапӏэу орэхъу, уи Тетыгъошхо къэрэкӏу. Узыфаер уашъом зэрэщыхъурэм фэдэу чӏылъэми щэрэхъу. Хьалыгъоу тищыкӏагъэр непэ къытэт, мыхъунэу тшӏагъэхэр къытфэгъэгъух, тэ мыхъун къытэзышӏагъэхэм зэрафэдгъэгъурэм фэдэу. Шэйтаным псэкӏод тигъэшӏэнэу фит умышӏы, ащи тыщыухъум, мыкӏодыжьын тетыгъошхори, лъэкӏыныгъэшхори, щытхъушхори оуиех. Амин. Цӏыфмэ мыхъунэу ашӏагъэхэр зафэжъугъэгъухэкӏэ, Шъуятэ лъапӏэу уашъом щыӏэм шъори мыхъунэу шъушӏагъэхэр къышъуфигъэгъущтых, къыпигъэхъожьыгъ Исус. Ау цӏыфмэ мыхъунэу ашӏагъэхэр шъо зафэшъумыгъэгъухэкӏэ, Шъуятэ лъапӏи шъо мыхъунэу шъушӏагъэхэр къышъуфигъэгъущтхэп. Нэкӏыным ехьылӏагъ. Ащ фэдэу шъунэкӏы зыхъукӏэ, нэпитӏу зиӏэ цӏыфхэм афэдэу зышъумыгъэнэшхъэй. Сыда пӏомэ зэрэнэкӏыхэрэр цӏыфмэ арагъэлъэгъуным пае, ахэмэ анахэ зэхагъахьэ. Шъыпкъэр шъосэӏо, ахэмэ яӏахь агъотыгъах. Ау о унэкӏы зыхъукӏэ, цӏыфхэм ащ гу лъамытэу, Уятэ лъапӏэу цӏыфхэм амылъэгъурэм изакъоу зэрэунэкӏырэм гу лъитэным пае, дэгъэ лъапӏэ пшъхьэщыф, унэгуи тхьакӏы. Ащыгъум Уятэ лъапӏэу цӏыфхэм шъэфэу ашӏэрэр зылъэгъурэм уиӏахьышӏу къыуитыщт. Уашъом мылъкушхо щышъуугъой. Чӏылъэм мылъкушхо щышъумыугъой, сыда пӏомэ хъунэмрэ улъыинымрэ чӏылъэм щыӏэр щагъэкӏоды, тыгъуакӏохэми чӏылъэм щыӏэхэр атӏэкӏых ыкӏи атыгъух. Ау уашъом мылъкушхо щышъуугъой, хъунэми улъыиными ащ дэжьым щагъэкӏодырэп, тыгъуакӏохэми щатӏэкӏырэп ыкӏи щатыгъурэп, сыда пӏомэ о уимылъкушхо зыдэщыӏэм угуи щыӏэщт. Пкъым иостыгъэ. Пкъым иостыгъэр нэр ары. Арышъ, о унэ псаумэ, о пкъи зэкӏэ нэфынэщт. Ау о унэ дэимэ, о пкъи зэкӏэ шӏункӏыщт. Арышъ, о пхэлъ нэфынэр шӏункӏымэ, а шӏункӏыгъэр сыдэу шӏункӏыгъэшху! Тхьэмрэ ахъщэмрэ. Зы цӏыфыр тхьамэтитӏум афэлэжьэн ылъэкӏыщтэп. Е зыр ыуджэгъунышъ, адрэр шӏу ылъэгъущт, е зым шъыпкъэу фыщытынышъ, адрэр зэрипэсыщтэп. Шъо Тхьэми ахъщэми шъуафэлэжьэн шъулъэкӏыщтэп. Гумэкӏыным ехьылӏагъ. Арышъ, шъосэӏо, сыда тшхыщтыр, сыда тызэшъощтыр шъуӏоу, шъуищыӏэныгъэ пае шъумыгумэкӏ. Сыда тщыгъыщтыр шъуӏоу, шъупкъы пае шъумыгумэкӏ. Гъомылэм нахьи щыӏэныгъэр нахь лъапӏэба, щыгъыным нахьи пкъыр нахь лъапӏэба? Ошъогум щыбыбырэ бзыухэм шъуяплъ. Ахэмэ чылапхъи апхъырэп, лэжьыгъи къахыжьырэп, конхэм аратэкъожьырэп, ау щытми Шъуятэ лъапӏэу уашъом щыӏэм ахэр егъашхэх. Шъо ахэмэ анахьи бэкӏэ шъуанахь лъапӏэба? Гумэкӏынымкӏэ хэта шъо шъуащыщэу зищыӏэныгъэ зы сыхьат закъокӏэ зезыгъэукӏыхьан зылъэкӏыщтыр? Щыгъыным пае сыда шъузыкӏэгумэкӏырэр? Губгъо къэгъагъхэм якъэкӏыкӏэ шъуеплъ. Ахэр лажьэхэрэп, ци аджырэп. Ау сэ шъосэӏо, ежь пачъыхьэ Салмэн сыд фэдизэу дахэу кӏэракӏэщтыгъэми, ахэмэ ащыщэу зыгорэм фэдэу фэпагъэу щытыгъэп. А уцэу губгъом непэ итэу неущ хьакум радзэжьыщтыр Тхьэм арэущтэу зигъэкӏэракӏэкӏэ, ащ нахьи шъо бэкӏэ нахь шъуигъэкӏэрэкӏэнба, шъо шӏошъхъуныгъэ зимакӏэхэр? Арышъ, сыда тшхыщтыр, е сыда тызэшъощтыр, сыда тщыгъыщтыр шъуӏоу шъумыгумэкӏ. Сыда пӏомэ ащ фэдэ ӏоф пстэури ары дунаим тет лъэпкъхэр зылъыхъухэрэр. А зэпстэури шъо зэрэшъуищыкӏагъэр Шъуятэ лъапӏэу уашъом щыӏэм ешӏэ. Ау ыпэрапшӏэу Тхьэм и Тетыгъошхо иӏофхэмрэ Тхьэм ишъыпкъагъэрэ ауж шъуит, етӏанэ а ӏоф пстэури къышъуӏэкӏэхьащт. Арышъ, неущырэ мафэм шъуфэмыгумэкӏ. Неущырэ мафэр ежь ышъхьэ фэгумэкӏыжьыщт, сыда пӏомэ зыфэгумэкӏыжьын икъун ӏоф сыдрэ мафи иӏэшъ ары. Яблэнэрэшъхь. Зыми хьыкум тешъумышӏыхь. Зыми хьыкум тешъумышӏыхь, Тхьэм хьыкум къышъутыримышӏыхьаным пае. Сыда пӏомэ шъо цӏыфхэм хьыкум зэратешъушӏыхьэрэм фэдэу, Тхьэм шъори хьыкум къышъутыришӏыхьащт, шъо шапхъэу зэрэшъушырэм фэдэ шапхъэкӏи Тхьэм шъо къышъуишыжьыщт. О унэ пкъэоу кӏэлъым гу лъымытэу, пхъэцалэу о пшы ынэ кӏэлъыр сыд пае плъэгъура? Пкъэур о унэ кӏэлъ пэтызэ, сыдэущтэу пшы епӏон плъэкӏыра, Пхъэцалэу о унэ кӏэлъыр къычӏэсэгъэх пӏоу? О нэпитӏу зиӏэр ыпэрапшӏэу пкъэоу о унэ кӏэлъыр къыкӏэхыжьи, етӏанэ пхъэцалэу пшы ынэ кӏэлъыр къызэрэкӏэпхыжьыщтыр нафэу плъэгъущт. ӏофхэу шъо шъугухэмкӏэ лъапӏэу щытхэр хьэхэмэ яшъумыт, налмэс-налкъутэхэр къохэмэ апашъхьэ щышъумыпхъыхь, армырмэ ахэмэ ахэр аулъэгунхэшъ, зыкъызэрагъэзэкӏынышъ, шъори шъузэхацунтхъэжьыщт. Тхьэм шъуелъэӏу, шъулъыхъу, къэлапчъэм шъутеу. Шъуелъэӏуи, Тхьэм къышъуитыщт, шъулъыхъуи, къэжъугъотыщт, къэлапчъэми шъутеуи, Тхьэм къышъуфыӏухыщт. Сыда пӏомэ хэтми Тхьэм елъэӏурэр зыкӏэлъэӏурэр иӏэ хъущт, лъыхъурэми зылъыхъурэр къыгъотыщт, къэлапчъэм теорэми Тхьэм къыфыӏуихыщт. Е цӏыф къышъухэта зы къо хьалыгъу пае къелъэӏумэ мыжъо езытыщтыр? Е пцэжъые пае къелъэӏумэ блэ езытыщтыр? Арэущтэу шъо шъубзаджэ пэтми, шъуибынхэм шӏу яшъутын шъулъэкӏымэ, ащ нахьи нахьыбэу шъуятэ лъапӏэу уашъом щыӏэм ежьым елъэӏухэрэм ӏофышӏухэр къаритыщтхэба? Арэущтэу цӏыфхэр къыжъудэзекӏонхэу шъо шъузэрэфаем фэдэу, шъори ахэмэ сыдигъуи шъуадэзекӏу. Джары Тэурэт хабзэм итхэми пегъымбархэм атхыгъэхэми къарыкӏырэр. Къэлэпчъэ зэжъур. Къэлэпчъэ зэжъумкӏэ шъудахь. Сыда пӏомэ кӏодыпӏэм икъэлапчъэ шъуамбгъо, ащ кӏорэ гъогури гъогушхошъ ары. А гъогум рыкӏохэрэри бэ мэхъух. Ау щыӏэныгъэм икъэлапчъэ зэжъу, ащ кӏорэ гъогури бгъузэ, ар къэзгъотхэрэри макӏэх. Чъыгыр зыфэдэр къыпыкӏэрэмкӏэ къэпшӏэщт. Пегъымбар нэпцӏхэм шъуафэсакъ. Ахэмэ мэлышъо щыгъын ащыгъэу, ау агухэмкӏэ тыгъужъ цунтхъакӏохэм афэдэхэу шъуадэжь къэкӏох. Чъыгыр зыфэдэр къыпыкӏэрэмкӏэ зэрэпшӏэрэм фэдэу, а цӏыфхэм ӏофхэу агъэцакӏэхэрэмкӏэ ахэр зыфэдэхэр къэпшӏэщтых. Пырэжъые куандэм сэнашъхьэ къыпача е шхъум ынджыр къыпача? Ащ фэдэу сыдрэ чъыгышӏум шӏу къыпэкӏэ, ау чъыг дэим дэй къыпэкӏэ. Чъыгышӏум дэй къыпыкӏэн ылъэкӏыщтэп, чъыг дэйми шӏу къыпыкӏэн ылъэкӏыщтэп. Сыдрэ чъыгэу шӏу къызыпымыкӏэрэр раупкӏынышъ, машӏом падзэщт. Арышъ, а цӏыфхэм ӏофхэу агъэцакӏэхэрэмкӏэ ахэр зыфэдэхэр къэпшӏэщтых. Егъашӏэми шъо шъутшӏэщтыгъэп. Хэтрэ цӏыфэу Зиусхьан, Зиусхьан сэзыгъэлъапӏэу къысэзыӏорэр арэп Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ чӏэхьащтыр. Сятэ лъапӏэу уашъом щыӏэр зыфаер зыгъэцакӏэрэр ары нахь. А мафэм цӏыфыбэмэ мырэущтэу къысаӏощт, Зиусхьан, Зиусхьан, Тхьэм ежь игущыӏэхэр тэ тыгухэм къарилъхьэхэу, ахэр о пцӏэкӏэ къатӏощтыгъэхэба, джынапцӏэхэри о пцӏэкӏэ цӏыфмэ ахэтфыщтыгъэхэба, ӏофышхо гъэшӏэгъон ӏаджхэри о пцӏэкӏэ тшӏэщтыгъэхэба? Ау сэ ахэмэ занкӏэу ясӏощт, Егъашӏэми шъо шъутшӏэщтыгъэп, санэӏу шъуикӏ, шъо бзэджашӏэхэр. Унэ зышӏырэ лӏы ӏушымрэ унэ зышӏырэ лӏы акъылынчъэмрэ. Арышъ, хэти сэ сигущыӏэхэр зэхэзыхэу, ахэри зыгъэцакӏэрэр зыфэдэр лӏы ӏушэу зиунэ мыжъо пытэм тезышӏыхьагъэр ары. Ощхыр къещхыгъ, псыхэри къиугъэх, жьыбгъэхэри къепщэхэзэ а унэм тезэрэхьагъэх, Ау а унэр къызэхэуагъэп, сыда пӏомэ мыжъом тырашӏыхьагъэти ары. Ау хэти сигущыӏэхэр зэхэзыхэу, ахэри зымыгъэцакӏэрэр зыфэдэр лӏы акъылынчъэу зиунэ пшахъом тезышӏыхьагъэр ары. Ощхыр къещхыгъ, псыхэри къиугъэх, жьыбгъэхэри къепщэхэзэ а унэм тезэрэхьагъэх. А унэр къызэхэуагъ, къызызэхаоми ӏэе дэдэу къызэхэуагъ. Исус мы гущыӏэхэр къызеӏохэм ыуж цӏыф купышхохэм ӏофхэр зэраригъашӏэщтыгъэ шӏыкӏэр агъэшӏэгъуагъ. Сыда пӏомэ Тэурат егъэджэкӏо пащэхэмрэ фарисейхэмрэ афэмыдэу тетыгъошхо иӏэу цӏыфхэм ӏофхэр аригъашӏэщтыгъэхэти ары. Яенэрэшъхь. Исус шъоджэ уз ӏае зиӏэ лӏы горэ зэригъэхъужьыгъэр. Исус ӏуашъхьэм къызехыжьым, цӏыф купышхуабэхэр ыуж итхэу кӏощтыгъэх. Ащ дэжьым шъоджэ уз ӏае зиӏэ лӏы горэ Исус къыбгъодахьи, лъэгонджэмышъхьэкӏэ ыпашъхьэ къитӏысхьи къыӏуагъ, О тхьаматэ, уфаемэ сыбгъэхъужьын плъэкӏыщт. Исус ыӏэ ыщэий теӏаби къыӏуагъ, Ары, сыфай, псаоу къэхъужь. Ардэдэм шъоджэ узыр а лӏым хэкӏыжьи, къабзэ хъужьыгъэ. Ащ дэжьым Исус а лӏым риӏуагъ, Фэсакъ! Мыр зыми емыӏотэжь, ау дин пащэм дэжь кӏуи зегъэлъэгъу. Етӏанэ пегъымбар Мусэ иунашъо тетэу къурмэн шӏы. Ар узэрэхъужьыгъэмкӏэ цӏыфхэм апашъхьэ шыхьат щыхъущт. Исус дзэ пащэм иунэӏут зэригъэхъужьыгъэр. Етӏанэ Исус Капернаум къалэм дэхьагъ, зыдэхьэм дзэ пащэ горэ къыбгъодахьи къелъэӏугъ. О, тхьаматэ, сиунэӏут ыӏэпкъ-лъэпкъ узым зэкӏиубытагъэу, гугъушхо ыхьэу унэм илъ. Сэ сыкъэкӏонышъ ар згъэхъужьыщт, Исус ащ риӏуагъ. О, тхьаматэ, о сиунэ укъихьанэу сифэшъуашэп, къыӏожьыгъ дзэпащэм. Ау зы гущыӏэ закъо къаӏуи, унашъо шӏи, сиунэӏут хъужьыщт. Сыда пӏомэ сэри лӏы горэм иунашъо ыӏэчӏэгъ сычӏэт, сэ сиунашъоми ыӏэчӏэгъ дзэлӏхэр чӏэтых. Зыгорэм кӏо есӏомэ кӏощт, адрэми къакӏо есӏомэ къэкӏощт, сиунэӏути мыр шӏэ есӏомэ ышӏэщт. Исус ар зызэхехым, ыгъэшӏагъуи игъусэхэм ариӏуагъ. Шъыпкъэр шъосэӏо, мыщ фэдэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ цӏыф закъо Израил хэгъэгум изгъотагъэп. Ау сэ шъосэӏо, тыгъэ къыкъокӏыпӏэмкӏи тыгъэ къохьапӏэмкӏи цӏыфыбэхэр къикӏынхэшъ, Ибрахьимэ, Исхьакъ, Якъубэ ягъусэхэу Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо иешхэ-ешъошхо чӏыпӏэхэр щаубытыщтых. Ау мы пачъыхьагъом ицӏыфхэр шӏункӏыгъэм икуупӏэ хадзэщтых. Ащ дэжьым куохьауныгъэрэ цэ зэрэгъэшхыныгъэрэ щыхъущтых. Етӏанэ Исус дзэ пащэм риӏуагъ, Кӏо, о пшӏошъ зэрэхъугъэм фэдэу къыбдэхъущт. А сыхьат дэдэм пащэм иунэӏут хъужьыгъэ. Исус цӏыфыбэхэр зэригъэхъужьыгъэхэр. Етӏанэ Исус Петрэ иунэ ихьи, Петрэ ишӏугуащэ плъырстыркӏэ сымаджэу пӏэм хэлъэу ылъэгъугъ. Исус ащ ыӏапэ нэсыгъ, плъырстырри хэкӏыжьыгъ, шӏугуащэр къэтэджыжьи, Исус къыхьакӏэу ыублагъ. Пчыхьашъхьэр къызэсым, джынапцӏэ зыхэс цӏыфыбэхэр Исус ыдэжь къащагъэх. Исус джынапцӏэхэр зы гущыӏэкӏэ цӏыфмэ ахифыхи, сымэджэ пстэури ыгъэхъужьыгъэх. Арэущтэу зыфэхъугъэр пегъымбар Исайас мы гущыӏэхэу къыӏуагъэхэр къэшъыпкъэжьынхэр ары. Тэ тигъойщаехэр тырихи, тиузхэр ежьым зытырилъхьажьыгъэх. Исус игъогу рыкӏоным къин щэчыныгъэу хэлъыр. Цӏыф купышхуабэхэу къеуцокӏыгъэхэр Исус зелъэгъухэм, игъогу рыкӏохэрэм ариӏуагъ. Некӏо, псыхъураем иадрабгъу тызэпырыжъугъэкӏ. Джащыгъум зы Тэурат егъэджэкӏо пащэ горэ Исус къыбгъодахьи къыриӏуагъ. Дин гъэсакӏу, тыдэ укӏоми, уауж сыкъырыкӏощт. Баджэхэм исынхэу бы яӏ, ошъогу бзыухэми набгъо яӏ, ау Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо ышъхьэ зэрихьылӏэжьын чӏыпӏэ иӏэп, риӏожьыгъ Исус. Етӏанэ игъогу рыкӏохэрэм ащыщхэу нэмыкӏ зыгорэм Исус къыриӏуагъ, Тхьаматэ, ыпэрапшӏэ сыкӏонышъ, сятэ чӏэслъхьажьынэу фит сыкъэшӏ. Лӏагъэхэу щытхэм ежьхэм ялӏагъэхэм яхьадэхэр чӏарэлъхьажьых, ау о сауж къырыкӏу, риӏожьыгъ Исус. Исус жьыбгъэ щынэгъошхор зэригъэуцугъэр. Исус зы кхъуашъо горэм зетӏысхьэм, игъогу рыкӏохэрэри ыуж итхэу кхъуашъом итӏысхьагъэх. Ошӏэ-дэмышӏэу жьыбгъэ щынэгъошхо псыхъураем къыщыхъуи, псы орхэр кхъуашъом къиохэу хъугъэ. Ау Исус чъыещтыгъэ. Джащыгъум ахэр Исус къыбгъодахьэхи, къагъэущи аӏуагъ, Зиусхьан, тымыкӏодэу тыкъэгъэнэжь, тэкӏоды. Сыда шъузыкӏэщынэрэр, шӏошъхъуныгъэр зимакӏэхэр? ариӏуагъ Исус ахэмэ. Етӏанэ къэтэджи, жьыбгъэшхоми псыми ягыий, кӏым-сым дэдэу къэхъугъ. Хэта мыр жьыбгъэшхори псыри зыгъэдаӏорэр? аӏуагъ цӏыфхэмэ агъэшӏагъоу. Исус джынапцӏэ зыхэс нэбгыритӏу зэригъэхъужьыгъэр. Етӏанэ псыхъураем иадрабгъу ит хэкоу Гергесэ зыцӏэ къалэм епхыгъэм Исус зынэсым, джынапцӏэ зыхэс нэбгыритӏу къэунэхэм къачӏэкӏыхи къыпэгъокӏыгъэх. А гъогум зы цӏыфи бламыгъэкӏэу, лӏы ябгэхэу щытыгъэх. Тхьэм Ыкъу, сыда о уиӏофэу къытхэлъыр? Игъо къэмысэу къин тэбгъэщэчынэу укъэкӏуагъа? аӏозэ къэкууагъэх. Ау ахэмэ апэчыжьэу къо ӏэхъогъошхо щыхъущтыгъ. Джащыгъум джынапцӏэхэр Исус къелъэӏугъэх. Мы лӏыхэм тызахэпфыкӏэ, мо къо ӏэхъогъум тыгъакӏуи, къохэмэ апкъыхэм тахэгъахь. Шъукӏу, ариӏуагъ Исус ахэмэ. Арэущтэу зеӏом, джынапцӏэхэр лӏыхэм ахэкӏыжьыхи, къохэм апкъыхэм ахэхьагъэх, къохэм апкъыхэм захахьэхэм, ӏэхъогъур зэкӏэ ӏошъхьэ нэпкъым къечъэхи, псыхъураем хэлъадэхи псым хэлӏыхьагъэх. Ау куахъохэр хэхьажьхи, къалэм кӏохи хъугъэ-шӏэгъэ пстэури, джынапцӏэ зыхэс лӏитӏум къащышӏыгъэри щаӏотагъ. Къэбарыр заӏуатэм, къалэм дэс цӏыф пстэури Исус пэгъокӏынхэу дэкӏыгъэх. Исус залъэгъум яхэку ыбгынэнэу къелъэӏугъэх. Ябгъонэрэшъхь. Исус лӏы горэу зыӏэпкъ-лъэпкъ узым зэкӏиубытагъэр зэригъэхъужьыгъэр. Етӏанэ Исус куашъо горэм итӏысхьи псыхъураем къызэпырыкӏыжьи икъалэ къэкӏожьыгъ, джащыгъум лӏы горэу зыӏэпкъ-лъэпкъ узым зэкӏиубытагъэр пӏуаблэм телъэу Исус ыдэжь къахьыгъ. Исус ахэмэ яшӏошъхъуныгъэ зелъэгъум, лӏэу зыӏэпкъ-лъэпкъ узым зэкӏиубытагъэм риӏуагъ. Угу умыгъэкӏоды, сикӏал, уипсэкӏодхэр къыпфэгъугъэх. Исус ар къызеӏом, Тэурат егъэджэкӏо пащэхэм ащыщэу заулэмэ агукӏэ аӏуагъ, Мы лӏым Тхьэр егъэпцӏы. Исус ахэмэ агухэм арылъыр ешӏэти къыӏуагъ, Шъугухэм мыщ фэдэ гукъэкӏ бзаджэхэр сыда зыкӏарылъыр? Тара нахь псынкӏагъор, уипсэкӏодхэр къыпфэгъугъэх пӏоныр ара хьауми къэтэджи къэкӏухь пӏоныр ара? Ау къэшъушӏэным пае, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо псэкӏодхэр ыгъэгъунхэу дунаим тетыгъо зэрэщыриӏэр, Джащыгъум Исус лӏэу зыӏэпкъ-лъэпкъ узым зэкӏиубытагъэм риӏуагъ, Къэтэджи, уипӏуаблэ къашти, шъуадэжь кӏожь. А лӏыр къэтэджи, ядэжь кӏожьыгъэ. Цӏыф купышхохэм ар залъэгъум агъэшӏэгъуагъ, Тхьэу цӏыфхэм ащ фэдэ тетыгъо къязытыгъэми щытхъу фашӏыгъ. Исус игъогу рыкӏонэу Маттэ къызэреджагъэр. Исус нахь чыжьэу кӏозэ, хьакъулахь ахъщэ зыщыхахырэ унэм ӏусэу Маттэ зыцӏэ зы лӏы горэ ылъэгъугъ. Сауж къырыкӏу, риӏуагъ Исус. Маттэ къэтэджи, Исус ыуж ихьагъ. Етӏанэ Исус Маттэ иунэ щышхэщтыгъ. Хьакъулахь ахъщэр хэзыххэрэмрэ псэкӏод зышӏэхэрэмрэ бэ хъухэу къэкӏуагъэхэу Исусрэ игъогу рыкӏохэрэмрэ адашхэщтыгъэх. Фарисейхэм ар залъэгъум, Исус игъогу рыкӏохэрэм араӏуагъ. Шъо шъуидин гъэсакӏо хьакъулахь ахъщэр хэзыххэрэмрэ псэкӏод зышӏэхэрэмрэ сыда зыкӏадашхэрэр ыкӏи зыкӏадешъорэр? Ау Исус ар зызэхехым къыӏуагъ. Псаухэр арэп ӏазэ зищыкӏагъэхэр, сымаджэхэр ары нахь. Шъукӏуи, мы гущыӏэхэу Тхьэм къыӏуагъэхэм къарыкӏырэр къызэжъугъашӏ. Къурмэншӏыныр арэп сызыфаер, гукӏэгъур ары нахь. Сыда пӏомэ шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфхэм сяджэнэу арэп сыкъызыфэкӏуагъэр, псэкӏод зышӏэхэрэр япсэкӏодхэм афыкӏэгъожьынхэм пае сяджэнэу ары нахь. Джурт тхьаматэхэр нэкӏыным ехьылӏагъэу Исус къызэреупчӏыгъэхэр. Джащыгъум Иуан игъогу рыкӏохэрэр Исус ыдэжь къакӏохи къыраӏуагъ. Тэррэ фарисейхэмрэ бэрэ тэнэкӏы, о уигъогу рыкӏохэрэм сыда зыкӏамынэкӏырэр? Шъаор ягъусэфэкӏэ шъаом игъусэхэр шъыгъон алъэкӏына? ариӏожьыгъ Исус ахэмэ. Ау шъаор затырахыщт мафэхэр къэкӏощтых. А мафэхэр къызыкӏохэкӏэ анэкӏыщт. Шэкӏыкӏэм щыщ идэжьын щыгъыныжъым зыми тыридэрэп, сыда пӏомэ шэкӏыкӏэм щыщ идэжьыным щыгъыныжъыр зэӏитхъынышъ, гъуанэр нахь ин ышӏыщт. Джащ фэдэу сэнэпс шӏыгъакӏэр шъонтыжъхэм арагъахъорэп. Арэущтэу ашӏымэ, шъонтхэр къызэготхъынхэшъ, сэнэпсыр къичъыжьыщт, шъонтхэри кӏодыщтых. Сэнэпс шӏыгъакӏэр шъонтыкӏэх зэрагъахъорэр, ащыгъум тӏури мыкӏодхэу къэнэжьыщтых. Исус тхьаматэ горэм ыпхъу лӏагъэр къызэригъэтэджыжьыгъэр, Исус ищыгъын кӏапэ къынэсыгъэ бзылъфыгъэр зэригъэхъужьыгъэр. Исус цӏыфхэм а гущыӏэхэр ариӏохэзэ, тхьаматэ горэ къыбгъодахьи, лъэгонджэмышъхьэкӏэ Исус ыпашъхьэ къитӏысхьи къыӏуагъ, Сэ спхъу джыдэдэм лӏагъэ, ау о къакӏори пӏэ телъхьи къэхъужьыщт. Джащыгъум Исус къэтэджи, игъогу рыкӏохэрэр игъусэхэу а тхьаматэм ыдэжь кӏуагъэ. Зы бзылъфыгъэ горэ илъэс пшӏыкӏутӏу хъугъэу лъыбэ къыкӏэкӏэу гуӏэщтыгъэ. Ар Исус ыкӏыбыкӏэ къекӏуалӏи, ищыгъын кӏапэ къынэсыгъ, сыда пӏомэ ыгукӏэ мыщ фэдэу ыӏуагъэти ары, Исус ищыгъыным сынэс нэмыӏэми сыхъужьыщт. Исус зыкъызэригъэзэкӏи, бзылъфыгъэр къызелъэгъум къыӏуагъ, Угу умыгъэкӏоды, сипшъашъ, уишӏошъхъуныгъэ уигъэхъужьыгъ. А сыхьат дэдэм къыщегъэжьагъэу а бзылъфыгъэр хъужьыгъэ. Етӏанэ Исус тхьаматэм иунэ ихьи, къамыл сырынэхэм япщэрэ цӏыфхэри, цӏыф купышхори бырсырхэу, хьадагъашӏэ зелъэгъум къыӏуагъ. Шъуикӏых! Пшъэшъэжъыер лӏагъэп, мэчъые нахь. Исус ар къызеӏом, къыдэхьащхыгъэх. Исус цӏыф купышхор зырегъэкӏы ужым, пшъэшъэжъыем дэжь ихьи, ыӏэ ыубытыгъ, зеубытым пшъэшъэжъыер къэтэджыгъ. А къэхъугъэм икъэбар а хэкум зэкӏэ ис цӏыфхэм зэлъашӏэ хъугъэ. Исус лӏы нэшъуитӏу зэригъэхъужьыгъэр. Исус а чӏыпӏэм къызекӏыжьым, лӏы нэшъуитӏу ыуж къихьагъэу къылъыджэщтыгъ. Даутэ ыкъу, гукӏэгъу къытфэшӏ! Етӏанэ Исус унэм зехьэм, а лӏы нэшъуитӏур къыбгъодэхьагъ, Исус ахэмэ ариӏуагъ, Ар сэ тшӏэн зэрэслъэкӏыщтымкӏэ шӏошъхъуныгъэ шъуиӏа? Шӏошъхъуныгъэ тиӏ, о тхьаматэ, къыраӏожьыгъ ахэмэ. Етӏанэ Исус ахэмэ анэхэм анэси къыӏуагъ, Шъо шъушӏошъ зэрэхъугъэм фэдэу къыжъудэрэхъу. Исус арэущтэу къызеӏом, ахэмэ анэхэр къэплъэжьыгъэх. Шъуфэсакъ, мыр зыми ешъумыӏу, ыӏуагъ Исус ахэмэ унашъо пытэ афишӏэу, ау ахэр унэм къызекӏыжьхэм, а къэбарыр хэкум зэкӏэ изы ашӏыгъ. Исус бзакоу джынапцӏэ зыхэс лӏы горэ зэригъэхъужьыгъэр. Исусрэ игъогу рыкӏохэрэмрэ унэм икӏыжьхэ зэхъум, бзакоу джынапцӏэ зыхэс лӏы горэ цӏыфхэм Исус ыдэжь къащагъ. Исус джынапцӏэр а лӏым хифи, лӏэу бзакоу щытыгъэр къэгущыӏагъ. Ар залъэгъум цӏыф купышхом ыгъэшӏагъуи ыӏуагъ. Мыщ фэдэ ӏоф Израиль хэгъэгум тэ ныбжьи щытлъэгъугъэп. Ау фарисейхэм аӏуагъ, Джынапцӏэхэм япащэ илъэкӏыныгъэ ары мы лӏым джынапцӏэхэр цӏыфмэ зэрахифырэр. Исус цӏыф купышхом ыгу зэрэфэгъугъэр. Исус къэлэ пстэури къоджэ пстэури къыкӏуахьыщтыгъэх. Синэгогухэм цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр щаригъашӏэщтыгъэх. Тхьэм и Тетыгъошхо ехьылӏэгъэ къэбарышӏури аригъэӏущтыгъ, хэтрэ сымаджи гъоищай ыгъэхъужьыщтыгъ. Мэлахъо зимыӏэ мэл ӏэхъогъум фэдэу улэугъэхэу, заухъумэжьын амылъэкӏэу цӏыф купышхохэр зелъэгъухэм, Исус ыгу афэгъугъ, етӏанэ игъогу рыкӏохэрэмэ ариӏуагъ, Лэжьыгъэр бэ, ау лэжьакӏохэр макӏэх. Арышъ, лэжьыгъэр къахыжьыным пае лэжьакӏохэр къыгъэкӏонхэу лэжьыгъэр зием шъуелъэӏу. Япшӏэнэрэшъхь. Апостол пшӏыкӏутӏур. Исус игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏутӏумэ къяджи, ахэмэ джынэпцӏэ ӏаехэр цӏыфмэ ахафынхэу тетыгъо аритыгъ, хэтрэ сымаджи гъоищай ыгъэхъужьынэуи лъэкӏыныгъэ аритыгъ. А апостол пшӏыкӏутӏумэ ацӏэхэр мары: апэу Симонэу Петрэкӏэ заджэхэрэр, ащ ышэу Индрыс, Зеведей ыкъуитӏоу Якъубэрэ Иуанрэ, Филипп, Варфоломей, Фомэ, Матэу хьакъулахь ахъщэр хэзыхыщтыгъэр, Алфей ыкъо Якъуб, Фаддей, Симонэу зихэгъэгу ыгу етыгъэу фэлажьэщтыгъэр, Иудэ Искариот, а Иудэр ары нэужым Исус тетыгъо зиӏэхэм аӏэкӏэзгъэхьанэу щытыгъэр. Исус апостол нэбгырэ пшӏыкӏутӏур Тхьэм фэлэжьэнхэу зэрэдигъэкӏыгъэхэр. А апостол пшӏыкӏутӏур Исус зыдегъэкӏхэм мы унашъор афишӏыгъ, Хымэ лъэпкъхэм адэжь шъумыкӏу. Самарие хэкум щыщ къалэ горэми шъудэмыхь. Ащ нахьи Израиль ицӏыфэу мэл кӏодыгъэхэм афэдэхэм адэжь шъукӏу. Шъукӏуи, Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо къэблэгъагъ шъуӏуи къэбар яжъугъэӏу. Сымаджэхэр жъугъэхъужьых, лӏагъэхэри къэжъугъэтэджыжьых, шъоджэ уз ӏаер зиӏэхэри псаухэу, къабзэхэу жъугъэхъужьых, джынапцӏэхэри цӏыфхэм ахэшъуфых. Уасэ хэмылъэу къышъуӏэкӏэхьагъ, шъори уасэ хэмылъэу яшъутыжь. Шъуибгырыпхыхэм арылъэу дышъи, тыжьыни, гъоплъэ ахъщи зыдэшъумышт. Гъогум шъузытехьэкӏэ ӏалъмэкъи, джэнитӏуи, цуакъи, бэщи зыдэшъумыштэх. Сыда пӏомэ лэжьакӏом ишхын ифэшъуашэшъ ары. Къалэми, къуаджэми, тыдэ шъуадахьэми, къышъуфэшъуашэ цӏыф горэм шъукӏэупчӏ, а чӏыпӏэм шъукъекӏыжьыфэ нэс а цӏыфым иунэ шъуис. Унэм шъузихьэкӏэ, Тхьэм шъо мы унэм исхэм гупсэфыныгъэ къышъуерэт шъуӏуи, шӏуфэс яшъух. Унэм исхэр а шӏуфэс гущыӏэм фэшъуашэхэмэ, Тхьэм гупсэфыныгъэ ахэмэ къаритыщт, ау фэмышъуашэхэу къычӏэкӏымэ, гупсэфыныгъэм шъуадэжьы къерэгъэзэжь. Ау зы унэ горэм исхэм е зы къалэ горэм дэсхэм ащыщэу зыми шъуримыгъэблагъэмэ, е шъуигущыӏэхэм ямыдэӏумэ, а унэм шъукъизыкӏыжькӏэ е а къалэм шъукъыздэкӏыжькӏэ, шъулъакъохэм акӏэрылъ сапэр акӏэрыжъугъэтэкъужь. Шъыпкъэр шъосэӏо, ахърэт мафэм а къалэм къинэу ыщэчыщтым нахьи, къалэхэу Содомрэ Гоморрэ къинэу ащэчыщтыр нахь мэкӏэщт. Сэ сигъогу шъузэрэрыкӏорэм пае цӏыфхэм къин шъуагъэщэчыщт. Мары, мэлхэм шъуафэдэу тыгъужъхэм шъуахэсэгъахьэ. Арышъ, блэхэм афэдэу ӏушэу шъущыт, гъэпцӏэныгъэ зыхэмылъ тхьаркъохэм афэдэуи шъущыт. Цӏыфмэ шъуафэсакъ, сыда пӏомэ тхьэмэтэ хасэхэм апашъхьэ шъуращэщт, ясинэгогхэми къамыщкӏэ къыщышъоощтых. Сэ сигъогу шъузэрэрыкӏорэм пае ӏэшъхьэтетхэмрэ пачъыхьэхэмрэ апашъхьэ шъуращэщт. Шъузыращэкӏэ, ахэми, хымэ лъэпкъхэми апашъхьэ къэбарышӏум шыхьат шъуфэхъунэу игъо шъуфифэщт. Хьыкумышӏэм ыпашъхьэ шъузыращэкӏэ, сыда тӏощтыр е сыдэущтэу тӏощта шъуӏоу шъумыгумэкӏ. Сыда пӏомэ шъуӏон фаер Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэм ащ дэжьым шъугухэм къарилъхьащт. Къэгущыӏэщтыр шъорэп, Шъуятэ лъапӏэ Ыпсэ Лъапӏэу шъугухэм арылъыр ары нахь. Шым ежь ышы, тым ежь ибын тетыгъо зиӏэхэм аригъэукӏыным пае аӏэкӏигъэхьащт. Бынхэри ятэ-янэхэм апэуцущтых, тетыгъо зиӏэхэми арагъэукӏыщтых. Шъо сэ сцӏэ зэрэжъугъэлъапӏэрэм пае цӏыф пстэуми шъуауджэгъущт. Ау кӏэухым нэсыфэ теубытэныгъэ зиӏэр мыкӏодэу Тхьэм къыгъэнэжьыщт. Зы къалэм къин щышъуагъэщэчмэ, нэмыкӏырэ къалэ горэм кӏэшъуӏэжь. Сыда пӏомэ шъыпкъэр шъосэӏо, Израиль хэгъэгум икъалэхэр къэшъукӏухьанхэу игъо шъуимыфэзэ, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо къэкӏожьыщт. Еджакӏор езыгъаджэрэм нахьи нахь инэп, ӏофтабгэри итхьаматэ нахьи нахь инэп. Еджакӏор езыгъаджэрэм фэдэ хъумэ, ащ ар фырикъущт, унэӏутри итхьаматэ фэдэ хъумэ, ащи ар фырикъущт. Унэр зием Волзевулкӏэ зеджэхэкӏэ, унагъом исхэми ащ нахьи нахь ӏай афэӏонба? Шъузщыщынэн фаер. Арышъ, ахэмэ шъуащымыщын, сыда пӏомэ къэмылъэгъожьынэу чӏэухъумагъэу зи щыӏэп, цӏыфхэм къамышӏэнэуи гъэбылъыгъэу зи щыӏэп. Мэзахэм щышъуасӏорэр мэфэ нэфынэм къыщышъуӏотэжь, шъутхьакӏумэхэм къяӏушъашъэхэу, къышъуаӏорэм икъэбар унашъхьэхэм шъуатетэу цӏыфхэм яжъугъэӏу. Псэр зыукӏын зымылъэкӏэу пкъыр зыукӏыхэрэм шъуащымыщын, ащ нахьи псэри пкъыри джыхьнэмым щызыгъэкӏодышъущтым шъущыщын. Бзыу цӏыкӏуитӏур зы чапычкӏэ ащэрэба? Ау щытми шъуятэ лъапӏэ фэмыеу ахэмэ ащыщэу зи чӏыгум къытефэщтэп. Ау шъо шъушъхьэ тет шъхьац налъэ пстэури лъытагъэ, арышъ, шъумыщын. Шъо бзыубэхэм анахьи шъуанахь лъапӏ. Христос игъогу рыкӏохэрэм узэращыщыр цӏыфхэм ябгъэшӏэныр. Зыгорэм цӏыфмэ апашъхьэ сэ сигъогу рыкӏохэрэм зэращыщыр щиӏомэ, ар сигъогу рыкӏохэрэм зэращыщыр Сятэу уашъом щыӏэм ыпашъхьэ сэри щысӏощт. Ау хэтми сэ сигъогу рыкӏохэрэм ащымыщэу цӏыфмэ апашъхьэ щызыӏорэр, ар сигъогу рыкӏохэрэм зэращымыщыр Сятэу уашъом щыӏэм ыпашъхьэ сэри щысӏощт. Зэзэгъыныгъэр чӏылъэм къыфэсхьынэу арэп сыкъызыфэкӏуагъэр, сэшхор къыфэсхьынэу ары нахь. Зэзэгъыныгъэр чӏылъэм къыфэсхьыным пае сэ сыкъэкӏуагъэу шъумыгугъу. Зэзэгъыныгъэр къэсхьынэу арэп сыкъызыфэкӏуагъэр, сэшхор къэсхьынэу ары нахь, сыда пӏомэ сэ сыкъызыфэкӏуагъэр къор ятэ, пхъури янэ, нысэри игуащэ пэзгъэуцужьынэу ары. Цӏыфым ипыйхэри ежь иунагъо исхэр ары. Хэтми сэ шӏу сызэрилъэгъурэм нахьи зятэ е зянэ нахьышӏоу зылъэгъурэр сфэшъуашэу щытэп. Ащ фэдэуи хэтми сэ шӏу сызэрилъэгъурэм нахьи е зыкъо е зыпхъу нахьышӏоу зылъэгъурэр сфэшъуашэу щытэп. Хэтми зикъащ къэзыштэу сэ сауж къырымыкӏорэр сфэшъуашэу щытэп. Хэтми зыпсэ мыкӏодэу, къызэригъэнэжьыщтым ыуж итым ыпсэ шӏокӏодыщт, ау хэтми сэщ пае зыпсэ зышӏокӏодырэм ыпсэ мыкӏодэу къыгъэнэжьыщт. ӏахьышӏу бгъотыныр. Шъо шъуезгъэблагъэрэм сэри сыригъэблэгъагъэу мэхъу. Сэ сезгъэблагъэрэми сэ сыкъэзгъэкӏуагъэри ригъэблэгъагъэу мэхъу. Хэти зы пегъымбар горэ зэрэпегъымбарым пае езыгъэблагъэрэм пегъымбарым иӏахьышӏу къыгъотыжьыщт, хэти шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфыр ащ ишъыпкъагъэ пае езыгъэблагъэрэми шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфым иӏахьышӏу къыгъотыжьыщт. Хэти мы цӏыф цӏыкӏухэм ащыщэу зыгорэ сэ сигъогу зэрэрыкӏорэм пае зы псы чъыӏэ шъоныбжьэ нэмыӏэми езыгъашъорэм, шъыпкъэр шъосэӏо, ащ ифэшъошэ ӏахьышӏу шӏокӏодыщтэп. Япшӏыкӏузэнэрэшъхь. Исус игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏутӏум унашъохэр зафешӏыхэ ужым, а чӏыпӏэм икӏи, джуртмэ якъалэхэм цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр щаригъэшӏэнхэу ыкӏи щаригъэӏунхэу кӏуагъэ. Умэхъэкӏо Иуан лӏыкӏохэр Исус дэжь зэригъэкӏуагъэхэр. Иуан хьапсэм чӏэсэу Христос ӏофэу ышӏагъэхэм якъэбар зызэхехым, игъогу рыкӏохэрэм ащыщэу нэбгыритӏу ыгъакӏуи ригъэупчӏыгъ. Ора къэкӏон фаер хьауми нэмыкӏ горэм тыпэплъэн фая? Жъугъэзэжьи, ариӏожьыгъ Исус ахэмэ, ӏофэу зэхэшъухыхэрэмрэ шъулъэгъухэрэмрэ Иуан ешъуӏотэжьых. Нэшъухэр къэплъэжьых, лъащэхэр тэрэзэу мэзекӏожьых, шъоджэ уз ӏае зиӏэхэр псаухэу, къабзэхэу мэхъужьых, дэгухэм зэхахыжьы, лӏагъэхэр къэтэджыжьых, тхьамыкӏэхэми къэбарышӏур зэхахы. Сэщ пае зыгу мыхъун къизымыгъахьэрэр сыхьатмафэ ежьагъ. Иуан игъогу рыкӏохэрэр зежьэжьхэм, Исус цӏыф купышхохэм Иуан ехьылӏагъэу ариӏоу ыублагъ. Шъоф нэкӏым шъузыдэкӏым сыда шъулъэгъунэу шъузыфэягъэр? Жьыбгъэм ыгъэсысырэ къамыл шъулъэгъунэу арыгъа? Армырмэ сыда шъулъэгъунэу шъузыфэягъэр ащ дэжьым шъузыдэкӏым? Щыгъын дахэхэр зыщыгъ зы лӏы горэ арыгъа? Щыгъын дахэхэр зыщыгъхэр зэрысхэр пачъыхьэхэм яунэшхохэр ары. Адэ сыда шъулъэгъунэу шъузыфэягъэр ащ дэжьым шъузыдэкӏым? Пегъымбара? Сэ шъосэӏо, ар пегъымбар къодыеп, ар пегъымбарым нахьи нахь ин. Ар лӏыкӏоу Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зикъэбар мырэущтэу арытыр ары. Мары, уапэрапшӏэу силӏыкӏо къэсэгъакӏо, ащ уигъогу пфигъэпсыщт. Шъыпкъэр шъосэӏо, бзылъфыгъэхэм къакӏэхъуагъэхэм ащыщэу умэхъэкӏо Иуан нахьи нахь ин щыӏэп. Арэу щытми, Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ чӏэт цӏыфхэм ащыщэу анахь цӏыкӏури Иуан нахьи нахь ин. Умэхъэкӏо Иуан имафэхэм къащегъэжьагъэу джы нэсы цӏыфхэм Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ чӏэт цӏыфхэм къин арагъэщэчыгъ, бзэджашӏэхэми а Тетыгъошхор лӏыгъэкӏэ аубытынэу ыуж итых. Сыда пӏомэ умэхъэкӏо Иуан имафэхэм нэсыфэ пегъымбархэр зэкӏэ пегъымбар Мусэ и Тэурат хабзэ итхэмкӏи а тетыгъошхор къызэрэкӏощтым къытегущыӏагъэх. Ар шъуштэнэу шъуфаемэ, умэхъэкӏо Иуаныр къэкӏонэу щытыгъэ пегъымбар Иляс ары. Рыдэӏонэу тхьакӏумэ зиӏэм зэхерэх. Джырэ цӏыфхэр сыда зыфэзгъэдэщтыр? Урамым тес кӏалэхэу мырэущтэу зыӏохэу яныбджэгъумэ яджэхэрэм афэдэх. Къамылым тышъуепщагъэ пэтми, шъо шъукъэшъуагъэп, тэ гъыбзэ орэд къышъуфэтӏуагъэ пэтми, шъо шъугъыгъэп. Сыда пӏомэ Иуан къэкӏуагъ, ащ енэкӏы, сэнэпси ешъорэп, ащ джынапцӏэ хэс аӏо. Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо къэкӏуагъ, ар машхэ ыкӏи ешъо, шхэн-ешъоныр зикӏасэу хьакъулахь ахъщэр хэзыххэрэмрэ псэкӏод зышӏэхэрэмрэ яныбджэгъу аӏо. Ау Тхьэм изэхэшӏыкӏыныгъэшхо къыхэкӏыгъэ хъугъэ-шӏагъэхэм а зэхэшӏыкӏыныгъэшхор къагъэшъыпкъэжьы. Сыхьатмыгъо уежьагъ, Хоразин къалэ! Сыхьатмыгъо уежьагъ, Вифсайдэ къалэ! Джащыгъум Исус къалэхэу ежь иӏофышхо гъэшӏэгъонхэм анахьыбэхэр зыщишӏагъэхэм ягыеу ыублагъ, ахэр япсэкӏодышӏагъэхэм зэрафыкӏэмыгъожьыгъэхэм пае. Сыхьатмыгъо уежьагъ, Хоразин къалэ! Сыхьатмыгъо уежьагъ, Вифсайдэ къалэ! Сыда пӏомэ шъуадэжь сэ щысшӏэгъэ ӏофышхо гъэшӏэгъонхэр къалэхэу Тиррэ Сидонрэ ащысшӏагъэхэу щытыгъэмэ, бэшӏагъэу шъыгъоныгъэ щыгъын ащыгъэу, анэкӏухэр яжьэкӏэ цӏэлагъэхэу япсэкӏодышӏагъэхэм афыкӏэгъожьыщтыгъэх. Ау сэ шъосэӏо, ахърэт мафэм шъо къинэу шъущэчыщтым нахьи, Тиррэ Сидонрэ къинэу ащэчыщтыр нахь мэкӏэщт. О, Капернаум къалэ, уашъом удэкӏоена? Джыхьнэм икуупӏэ нэсыфэ укӏоцӏырызыщт нахь, сыда пӏомэ уадэжь щысшӏэгъэ ӏофышхо гъэшӏэгъонхэр Содом къалэм щысшӏагъэхэу щытыгъэмэ, ар джы нэсыфэ щытэу къэнэщтыгъ. Ау сэ шъосэӏо, ахърэт мафэм къинэу о пщэчыщтым нахьи, Содом къинэу ыщэчыщтыр нахь мэкӏэщт. Садэжь шъукъакӏуи, гупсэфыныгъэ шъостыщт. Ащ дэжьым Исус игущыӏэ лъигъэкӏуатэу ыӏуагъ, Сят, уашъоми чӏылъэми я Зиусхьан мы ӏофхэр цӏыф ӏушхэмрэ цӏыф губзыгъэхэмрэ ашӏоушъэфыгъэу, сабыйхэм зэрябгъэшӏагъэмкӏэ щытхъур пфэсэшӏы. Ары, Сят, о ар арэущтэу пшӏоигъуагъ. Сятэ щыӏэ пстэури къысӏэкӏилъхьагъ. Къо лъапӏэр зыфэдэр Ты лъапӏэм нэмыкӏ зыми ышӏэрэп. Ты лъапӏэр зыфэдэри Къо лъапӏэмрэ Къо лъапӏэм ар зэригъэшӏэнхэу фэе цӏыфхэмрэ анэмыкӏ зыми ышӏэрэп. Зэкӏэ улэугъэхэу, хьылъэ онтэгъу зытелъхэр, садэжь шъукъакӏуи гупсэфыныгъэ шъостыщт. Сэ сибжьы зытешъулъхьи. сэ къасӏорэр зэжъугъашӏэ, сыда пӏомэ сэ сыгу шъабэ, пэгагъи зи илъэп. Етӏанэ шъугухэмкӏэ гупсэфыныгъэ жъугъотыщт, сыда пӏомэ сэ сибжьы щэчыгъошӏоу, сихьылъи псынкӏэу щытышъ ары. Япшӏыкӏутӏонэрэшъхь. Исус игъогу рыкӏохэрэм шэмбэт мафэм коцышъхьэхэр къызэрэпачыгъэхэр. А лъэхъаным Исус зы шэмбэт мафэ горэм коц хьасэхэм ахэтэу кӏощтыгъ. Игъогу рыкӏохэрэр мэлакӏэ лӏагъэхэти, коцышъхьэхэр къыпачыхэзэ ашхыхэу аублагъ. Фарисейхэм ар залъэгъум, Исус къыраӏуагъ, Еплъ, шэмбэт мафэм хабзэкӏэ пшӏэ мыхъущтыр уигъогу рыкӏохэрэм ашӏэ. Даутэрэ игъусэхэмрэ мэлакӏэ лӏэхэ зэхъум, ащ ышӏагъэм шъуеджагъэба? ариӏожьыгъ Исус. Ар Тхьэм иунэ ихьи, цӏыфхэм Тхьэм ыпашъхьэ агъэтӏылъэгъэ хьалыгъур ежьыми игъусэхэми ашхыгъ. А хьалыгъур дин пащэхэм анэмыкӏ хабзэкӏэ зыгорэм ышхы мыхъунэу щытыгъ, ау Даути игъусэхэми ашхыгъ. Е дин пащэхэр Тхьэм иунэшхо чӏэтхэу шэмбэт мафэм лажьэхэу а мафэр амыгъэлъапӏэ пэтми, лажьэ ямыӏэу къызэрэнэрэр Мусэ и Тэурэт хабзэ зэритхагъэм шъуеджагъэба? Ау сэ шъосэӏо, Тхьэм иунэшхо нахьи нахь инэу зыгорэ къышъухэт. Къурмэншӏыныр арэп сызыфаер, гукӏэгъур ары нахь ыӏуи, Тхьэм къыӏогъэ гущыӏэхэм къарыкӏырэр шъушӏэщтыгъэмэ, лажьэ зимыӏэхэр жъугъэмысэщтыгъэхэп, сыда пӏомэ Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо шэмбэт мафэм итхьамат. Исус зыӏэ лъэныкъор пыгъукӏыгъэу щыт лӏы горэ зэригъэхъужьыгъэр. Етӏанэ Исус а чӏыпӏэм икӏи ахэмэ ясинэгогу чӏэхьагъ. Зыӏэ лъэныкъор пыгъукӏыгъэу щыт лӏы горэ ащ дэжьым чӏэтыгъ. Арэущтэу зэхъум, Исус зэрагъэмысэн ӏоф горэ къагъотыным пае, мырэущтэу къеупчӏыгъэх. Шэмбэт мафэм сымаджэр бгъэхъужьыныр хабзэкӏэ хъущта, мыхъущта? Хэта шъуащыщэу мэл закъо иӏэр шэмбэт мафэм машэм зифэкӏэ, къыубытыжьэу къизымыхыжьыщтыр? ариӏуагъ Исус ахэмэ. Цӏыфыр мэлым нахьи бэкӏэ нахь лъапӏэба? Арышъ, шэмбэт мафэм шӏу пшӏэныр хабзэкӏэ хъущт. Етӏанэ Исус а лӏым риӏуагъ, О пӏэ къэщэй. Лӏым ыӏэ къыщэйи, адрэ ӏэм фэдэу хъужьыгъэ. Джащыгъум фарисейхэр синэгогум чӏэкӏыжьхи, Исус агъэкӏодынэу гухэлъ ашӏызэ, зэрагъэкӏодыщт шӏыкӏэмкӏэ зэупчӏыжьыгъэх. Тхьэм ежьым фэлэжьэнэу къыхихыгъэр. Ау Исус ахэмэ ягухэлъ къызешӏэм а чӏыпӏэм икӏыжьыгъ. Цӏыфыбэхэр ыуж итхэу кӏуагъэх, ахэмэ ахэт сымаджэхэри зэкӏэ ыгъэхъужьыгъэх. Ау Исус ежьыр хэт щыщми ахэмэ цӏыфмэ къарамыгъэшӏэнэу унашъо пытэ афишӏыгъ. Арэущтэу зыфэхъугъэр пегъымбар Исайас итхылъ итхэу Тхьэм гущыӏэхэу Христосым ехьылӏагъэу къыӏуагъэхэр къэшъыпкъэжьынхэр ары. Мыры къысфэлэжьэнэу къыхэсхыгъэр. Ар сэ шӏу слъэгъоу, сикӏасэу сыгу зэӏурэр ары. Сэ спсэ ащ ыгу ислъхьанышъ, ащ шъыпкъагъэр хымэ лъэпкъхэм аригъэӏущт. Ащ бырсыр макъэ къыӏэтыщтэп ыкӏи куощтэп, ащ ымакъэ урамхэми зыми щызэхихыщтэп. Къамыл ныкъо зэпыкӏ зэпикӏыжьыщтэп, макӏэу блэрэ шъагъэри ыгъэкӏосэщтэп, шъыпкъагъэр тыригъэкӏоным нэсыфэ. Лъэпкъхэр зыщыгугъыхэу зыпаплъэхэрэр ежьыр ары. Исусрэ джынапцӏэхэм япащэу Велзевулрэ. Ащ дэжьым нэшъоу ыкӏи бзакоу джынапцӏэ зыхэс лӏы горэ цӏыфхэм Исус ыдэжь къащагъ. Къызащэм, Исус лӏы бзакор гущыӏэшъоу ыкӏи ылъэгъушъоу ыгъэхъужьыгъ. Цӏыф купышхохэм зэкӏэ лъэшэу агъэшӏагъоу аӏуагъ, Мыр Даутэ ыкъоу Христос арын фаеба? Ау фарисеймэ ар зызэхахым мырэущтэу аӏуагъ, Велзевулэу джынапцӏэмэ япащэ илъэкӏыныгъэ ары джынапцӏэхэр цӏыфхэм зэрахифырэр. Ахэмэ ягухэлъхэр Исус ышӏэхэзэ ариӏуагъ. Сыд фэдэрэ пачъыхьагъор лъэныкъуитӏоу зигощымэ, зэхэтэкъощт. Ащ фэдэуи сыд фэдэрэ къали, сыд фэдэрэ уни лъэныкъуитӏоу гощыгъэ хъумэ, щыӏэжьын ылъэкӏыжьыщтэп. Шэйтанми зы цӏыф горэм шэйтаныр хифымэ, ащыгъум ежь ышъхьэкӏэ лъэныкъуитӏоу зэрэгъэхъугъэу мэхъу. Сыдэущтэу етӏанэ ащ итетыгъо щыӏэжьын ылъэкӏына? Адэ Велзевул Илъэкӏыныгъэкӏэ сэ джынапцӏэхэр цӏыфхэм ахэсэфыхэмэ, шъо шъуицӏыфхэм джынапцӏэхэр цӏыфхэм зэрахафырэр хэт илъэкӏыныгъэу хъура? Арышъ, ахэр шъо шъуихьыкумышӏэхэу хъущтых. Ау сэ джынапцӏэхэр цӏыфхэм зэрахэсфырэр Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ арышъ, Тхьэм и Тетыгъошхо къызэрэшъухэхьагъэр ары ащ къикӏырэр. Ащ фэдэу кӏуачӏэ зиӏэ лӏы горэм иунэ ихьэу, Ащ ихьап-щыпхэр къытыгъун хэта зылъэкӏыщтыр, ыпэрапшӏэу а лӏэу кӏуачӏэ зиӏэр зэкӏоцӏимыпхэмэ? Ау а лӏыр зэкӏоцӏипхэмэ, иунэ къэхъункӏэн ылъэкӏыщт. Сэ симыгъусэр къыспэуцу, къыздэзымыугъоирэми ретыкъухьэ. Арышъ, сэ шъосэӏо, цӏыфхэм сыдрэ псэкӏодэу ашӏагъэри, сыд фэдэу Тхьэр агъэпцӏыгъэми афэгъушъущтых, ау хэти Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ зыгъэпцӏырэм къыфэгъущтэп. Хэти Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо гущыӏэ ӏае фэзыӏорэм фэгъущт, ау Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ гущыӏэ ӏае фэзыӏорэм мы дунаими адрэ дунаими къыщыфэгъущтэп. Чъыгыр зыфэдэр къыпыкӏэрэмкӏэ къэпшӏэщт. Чъыгыр шӏумэ, къыпыкӏэрэри шӏу, чъыгыр дэимэ, къыпыкӏэрэри дэи. Сыда пӏомэ чъыгыр зыфэдэр къыпыкӏэрэмкӏэ къэпшӏэщт. Шъо блэщылъфыхэр шъо шъуибзэджагъэкӏэ сыдэущтэу шӏу къэшъуӏон шъулъэкӏына? Сыда пӏомэ жэм къыдэкӏырэр гум илъыр ары. Цӏыфышӏум ыгу илъ шӏугъэм шӏугъэ къыхехы, цӏыф бзаджэм ыгу илъ бзэджагъэм бзэджагъэ къыхехы. Сэ шъосэӏо, цӏыфхэм сыдрэ гущыӏэу пкӏэ зимыӏэу къаӏорэм ипэгъокӏ ахърэт мафэм Тхьэм ратыжьын фаеу хъущт. Сыда пӏомэ уигущыӏэхэм яхьылӏагъэу Тхьэм уигъэхыещт, уигущыӏэхэм яхьылӏагъэуи уигъэмысэщт. Зы нэшэнэ гъэшӏэгъонышхо горэ уашъом къафыригъэхынэу фарисейхэр Исус къызэрелъэӏугъэхэр. Ащ дэжьым Тэурат егъэджакӏо пащэхэмрэ фарисейхэмрэ ащыщхэм Исус къыраӏуагъ. Дин гъэсакӏу, зы нэшэнэ гъэшӏэгъонышхо горэ тэбгъэлъэгъунэу тыфай. Джырэ цӏыф бзаджэхэу Тхьэр зымышӏэхэрэр нэшэнэ гъэшӏэгъонышхо фаех, ариӏожьыгъ Исус ахэмэ, ау пегъымбар Юнус инэшанэ нэмыкӏ Тхьэм ахэмэ къаритыщтэп. Сыда пӏомэ Юнус пцэшхо джадэм ыныбэ мэфищырэ чэщищырэ зэрилъыгъэм фэдэу, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо мэфищырэ чэщищырэ чӏылъэм икуупӏэ чӏэлъыщт. Ниневие къалэм дэсыгъэ цӏыфхэр ахърэт мафэм къэтэджыжьынхэшъ, джырэ цӏыфхэм къядэощтых ыкӏи къагъэмысэщтых, сыда пӏомэ ахэмэ Тхьэм игущыӏэхэр Юнус аригъэӏухэу зызэхаххэм, япсэкӏодышӏагъэхэм афыкӏэгъожьыгъэх ыкӏи мары пегъымбар Юнус нахьи нахь инэу зыгорэ къышъухэт. Джащ фэдэу къыблэ хэгъэгум щыщэу бзылъфыгъэ пачъыхьэр ахърэт мафэм къэтэджыжьынышъ, джырэ цӏыфхэм къядэощт ыкӏи къыгъэмысэщтых, сыда пӏомэ а бзылъфыгъэ пачъыхьэр пачъыхьэ Сэлмэн изэхэшӏыкӏыныгъэ едэӏунэу чӏылъэм икъуапэ къикӏи къэкӏуагъ ыкӏи мары пачъыхьэ Сэлмэн нахьи нахь инэу зыгорэ къышъухэт. Джынэпцӏэ ӏаем къызэригъэзэжьырэр. Зы джынэпцӏэ ӏае горэ цӏыф горэм зыхэкӏыкӏэ, псы зэрымыт шъоф нэкӏым макӏошъ, зыгъэпсэфыпӏэ горэм лъыхъоу къекӏухьэ, ау ыгъотырэп. Зыгъэпсэфыпӏэ ымыгъотэу, сызыхэсыгъэ цӏыфэу сэ сиунэу щытыгъэм ыдэжь згъэзэжьыщт, еӏо. Ащ ыдэжь къегъэзэжьышъ, унэр нэкӏэу, пхъэнкӏыгъэу, зэлъыӏухыгъэу къегъотыжьы. Джащыгъум макӏо, джынэпцӏибл ежьым нахьи нахь бзаджэхэу къызыдещэхэшъ унэм ехьэхэшъ, етӏысхьэх. Аужыпкъэм а лӏым иӏоф ыпэрэм нахьи нахь дэй мэхъу. Джары джырэ цӏыфхэм къяхъулӏэщтыр. Исус янэрэ ышхэмрэ. Исус а гущыӏэхэр цӏыф купышхохэм ариӏохэзэ, ежь янэрэ ышхэмрэ къэкӏуагъэхэу къыдэгущыӏэхэмэ ашӏоигъоу щагум дэтыгъэх. Зыгорэм Исус къыриӏуагъ, Къэдаӏолъ, о уянэрэ пшыхэмрэ къэкӏуагъэхэу къыбдэгущыӏэхэмэ ашӏоигъоу щагум дэтых. Хэта сянэри, хэта тшыхэри? риӏожьыгъ Исус а къезыӏуагъэм. Етӏанэ игъогу рыкӏохэрэм ӏапэ афишӏи къыӏуагъ, Мыхэр ары сэ сянэри тшыхэри, сыда пӏомэ хэти сэ Сятэу уашъом щыӏэр зыфаер зыгъэцакӏэрэр ары сэ тшыри, тшыпхъури, сянэри. Япшӏыкӏущэнэрэшъхь. Чылапхъэр зыпхъырэм ехьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэр. А мэфэ дэдэм Исус унэм къикӏи, псыхъурэе ӏушъом ӏутӏысхьагъ. Цӏыф купышхохэу ежь ыдэжь къыщызэрэугъоигъэхэр зэрэбагъэм пае, ежьыр зы къуашъо горэм итӏысхьагъ, цӏыфхэр зэкӏэ псыхъураем ӏутыгъ. Етӏанэ Исус гъэсэпэтхыдэхэмкӏэ цӏыфхэм ӏофыбэхэр ариӏуагъэх. Шъукъэдаӏу. Зы лӏы горэ чылапхъэ ыпхъэнэу дэкӏыгъ. Чылапхъэр ыпхъэзэ, ащыщ тӏэкӏу гъогум тетэкъуагъ. Бзыухэр къэбыбыхи арашыпыгъ, ау зы тӏэкӏуи ятӏэ макӏэ зыхэлъ чӏыгу мыжъуалъэм тетэкъуагъ. Чӏыгур куугъэпти шӏэх дэдэу къыхэкӏыгъ, ау тыгъэр къызыдэкӏуаем пыгъукӏыгъ, лъапсэ куу зэримыӏагъэм пай гъугъэх. Нэмыкӏ тӏэкӏуи панэхэм ахэтэкъуагъ. Панэхэр къэкӏыхи, чылапхъэу къыхэкӏыгъэхэр атхьалагъэх, Ау етӏани зы тӏэкӏу чӏыгу дэгъум хэтэкъуагъ, шъхьэхэри къыпыкӏагъэх. Зы шъхьэ налъэм коцишъэ къикӏагъ, адрэм тӏокӏищ, адрэми щэкӏ къикӏагъ. Етӏанэ Исус къыпигъэхъожьыгъ. Рыдэӏонэу тхьакӏумэ зиӏэм зэхерэх. Исус цӏыфхэм ӏофхэр аригъашӏэхэзэ, гъэсэпэтхыдэхэр къызыкӏафиӏотэщтыгъэхэр. Ащ нэужым игъогу рыкӏохэрэр Исус къыбгъодахьэхи къеупчӏыгъэх. Цӏыфхэм уадэгущыӏэзэ, гъэсэпэтхыдэхэр сыда зыкӏафэпӏуатэрэр? Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо ишъэфхэр шъушӏэнхэу Тхьэм фитыныгъэ къышъуитыгъ, ау ахэмэ къаритыгъэп, ариӏожьыгъ Исус ахэмэ. Тхьэм зиӏэм нахьыбэ къыритыщт, къелыжьынэуи бэ иӏэщт, ау Тхьэм зимыӏэм иӏэ тӏэкӏури ӏихыжьыщт. Сэ цӏыфхэм садэгущыӏэзэ, гъэсэпэтхыдэхэр зыкӏафэсӏуатэрэр мары. Ахэр еплъыхэ пэтми алъэгъурэп, даӏохэ пэтми зэхахырэп ыкӏи къагурыӏорэп. ӏофэу ахэмэ къяхъулӏэрэмкӏэ Тхьэм ежь игущыӏэхэу пегъымбар Исайас ыгу къырилъхьэхи, къыригъэӏуагъэхэр къэшъыпкъэжьыгъэх. Шъо егъашӏэм зэхэшъухы зэпытыщт, ау къыжъугурыӏощтэп, шъо егъашӏэм шъулъэгъу зэпытыщт, ау гу лъышъутэщтэп. Сыда пӏомэ мы цӏыф лъэпкъым щыщхэм агухэм гулъытэ ямыӏэ хъугъэ. Ахэмэ атхьакӏумэхэмкӏэ жъажъэу зэхахы, анэхэри аупӏыцӏагъэх. Арэущтэу щымытыгъэмэ, анэхэмкӏэ алъэгъущтыгъ, атхьакӏумэхэмкӏи зэхахыщтыгъ, агухэмкӏи къагурыӏощтыгъ. Садэжьи къагъэзэжьыгъэмэ, сэ ахэр згъэхъужьыщтыгъэх. Ау шъо шъунэхэри шъутхьакӏумэхэри сыхьатмафэ ежьагъэх. Ахэмэ ыкӏи алъэгъу, ыкӏи зэхахы. Шъыпкъэр шъосэӏо. Пегъымбар ӏаджи, шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыф ӏаджи шъо шъулъэгъурэр алъэгъумэ ашӏоигъуагъ, ау алъэгъугъэп. Шъо зэхэшъухыхэрэри зэхахынэу ашӏоигъуагъ, ау зэхахыгъэп. Чылапхъэр зыпхъэрэм ехьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэм къикӏырэр Исус игъогу рыкӏохэрэм къызэрагуригъэӏуагъэр. Ащыгъум чылапхъэр зыпхъэрэм ехьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэм къикӏырэм шъукъедэӏу. Тхьэм и Тетыгъошхо икъэбар зыгорэм зэхихэу, ау ар къызыгурымыӏокӏэ, шэйтаныр къэкӏошъ, чылэпхъэшӏоу а цӏыфым ыгу илъ хъугъэр рехыжьы. Мыр чылапхъэу гъогум тепхъагъэм фэд. Адрэ цӏыфри мыжъуабэ зэрылъ чӏыгум тепхъэгъэ чылапхъэм фэд. А цӏыфыр ары Тхьэм игущыӏэхэр зэрэзэхихэу, а гущыӏэхэр гушӏуагъокӏэ зыштэрэр. Ау ащ ыгукӏэ лъапсэ зэримыӏэм пае, шӏошъхъуныгъэм игъогу бэрэ тетыжьрэп. Тхьэм игущыӏэхэм апаекӏэ е гузэжъогъу зэрэхафэу, е цӏыфхэм ащ къин зэрэрагъэщэчэу, шӏошъхъуныгъэм игъогу текӏыжьы. Етӏани зы цӏыф панэхэм ахэпхъэгъэ чылапхъэм фэд. Ащ Тхьэм игущыӏэхэр зэхехых, ау мы дунаим игугъухэмрэ баиныгъэм игъэпцӏэныгъэрэ Тхьэм игущыӏэхэу ыгу илъхэр атхьалэхэшъ, ащ зи шӏугъэ къыпыкӏырэп. Етӏани нэмыкӏ зы цӏыф чӏыгу дэгъум хэпхъагъэ чылапхъэм фэд. Ар ары Тхьэм игущыӏэхэр зэхэзыхэу зэхэзышӏыкӏырэр. Ащ шӏугъэ къыпэкӏы, е фэдишъэ, е фэдэ тӏокӏищ, е фэдэ щэкӏ. Уц шӏоеу коцым ыгузэгу пыи горэм щипхъыгъэм ехьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэр. Исус нэмыкӏ гъэсэпэтхыди ахэмэ къафиӏотагъ. Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо зыфэдэр лӏэу чылэпхъэшӏу зихьасэ хэзыпхъагъэр ары. Ау цӏыфхэр чъыехэзэ, ипый къакӏуи, уц шӏой коцым ыгузэгу хипхъи ӏукӏыжьыгъ. А чылапхъэр къэкӏэу къыпыкӏэнэу зыфежьэм, ащ игъусэу уц шӏоири къыхэкӏыгъ. Хьасэр зием ыдэжь илэжьакӏохэр кӏохи раӏуагъ. Тхьаматэ, чылэпхъэшӏу уихьасэ хэупхъагъэба? Адэ мы уц шӏоир тыдэ къикӏыгъа? Ар пыи горэм ышӏагъ, къариӏожьыгъ тхьаматэм. Тэ тыкӏонышъ, ар къыхэтщынэу уфая? аӏуи лэжьакӏохэр тхьаматэм еупчӏыгъэх. Ау ежьым къыӏуагъ, Хьау, ар хъущтэп, сыда пӏомэ уц шӏоим игъусэу коцыри къыхэшъучынкӏэ мэхъу. Тӏури зэгъусэу хыныгъом нэсыфэкӏэ къызэдэрэкӏ. Къахыжьын зыхъукӏэ, хынакӏомэ сэ ясӏощт, уц шӏойхэр пэрапшӏэу къыхэшъухыхи, шъупхых, машӏокӏэ жъугъэстынхэм пае, етӏанэ коцыр къэшъухи, сиконхэм арышъутакъу. Горчицацэмрэ тэджэпсымрэ яхьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэхэр. Ащ нэмыкӏэуи зы гъэсэпэтхыдэ Исус ахэмэ къафиӏотагъ. Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо зыфэдэр горчицацэр ары. А цэр зы лӏы горэм ихьасэ щишӏагъ. Цэ пстэуми анахь цӏыкӏу пэтми, ар къызыкӏырэ ужым зы илъэс зыныбжь къэкӏыгъэ пстэуми анахь инэу щыт. Ошъогу бзыухэри къэбыбыхэзэ, ащ икъутамэхэм атесынхэу чъыгы мэхъу. Етӏанэ Исус нэмыкӏ гъэсэпэтхыди къафиӏотагъ. Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо зыфэдэр тэджэпсыри ары. Зы бзылъфыгъэ горэм тэджэпсыр къышти, хьаджыгъэ ӏанлъищымкӏэ зэхипшыхьагъ, зэрэщытэу къэтэджыфэ. А зэпстэури Исус гъэсэпэтхыдэхэмкӏэ цӏыф купышхохэм къафиӏотагъ. Гъэсэпэтхыдэ хэмытэу адэгущыӏэщтыгъэп. Исус цӏыфхэм адэгущыӏэзэ, гъэсэпэтхыдэхэр зыфафиӏотагъэр пегъымбарым мы гущыӏэхэу къыӏуагъэхэр къэшъыпкъэжьынхэр ары. Гъэсэпэтхыдэхэр къэсӏуатэхэу сыжэ къызэтесхынышъ, дунаир къызыхъум щегъэжьагъэу аушъэфыщтыгъэ ӏофхэр къэсӏощтых. Уц шӏоеу коцым ыгузэгу пыим щипхъыгъэм ехьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэм къикӏырэр Исус игъогу рыкӏохэрэм къызэрагуригъэӏуагъэр. Ащ нэуж Исус цӏыф купышхохэм къахэкӏи, унэу зэрысыгъэм ихьагъ, игъогу рыкӏохэрэр къыбгъодахьэхи къыраӏуагъ. Хьасэм къыхэкӏыгъэ уц шӏоим ехьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэм къикӏырэр къыдгурыгъаӏу. Чылэпхъэшӏур зыпхъэрэр Цӏыф Лъэпкъым Ыкъу ары, къыӏожьыгъ Исус. Хьасэм къикӏырэр дунаир ары, чылэпхъэшӏуми къикӏырэр Тхьэм и Тетыгъошхо ӏэчӏэгъ чӏэт цӏыфхэр ары. Уц шӏоими къикӏырэр шэйтаным ицӏыфхэр ары. Етӏанэ пыеу а уцыр коц гузэгум хэзыпхъагъэм къикӏырэр шэйтаныр ары. Хыныгъоми къикӏырэр мы дунаим икӏэух ары, хынакӏохэми къарыкӏырэр мэлаӏичхэр ары. Уц шӏоир къыхачэу, машӏомкӏэ зэрагъэстырэм фэдэу ары зэрэхъущтыр мы дунаим икӏэух дэжь. Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо имэлаӏичхэр ыгъэкӏонхэшъ, уц шӏоир лэжьыгъэм зэрэхачырэм фэдэу, цӏыфхэм псэкӏод языгъашӏэрэ цӏыфхэри, нэмыкӏ цӏыфхэу бзэджагъэ зышӏэхэрэри Тхьэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ чӏаукъэбзыкӏыщтых. Мэлаӏичхэм а цӏыфхэр аугъоинхэшъ, мэшӏошхом ихьаку радзэщтых. Ащ дэжьым куохьауныгъэрэ цэ зэрэгъэшхыныгъэрэ щыхъущтых. Джащыгъум шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфхэр тыгъэ нэбзыйхэм афэдэу Ты лъапӏэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ чӏэтхэу къыщынэфыщтых. Рыдэӏонэу тхьакӏумэ зиӏэм зэхерэх. Гъэсэпэ тхыдищ. Ащ нэмыкӏэуи Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо зыфэдэр мылъкушхо хьасэм щыгъэбылъыгъэу щытыгъэр ары. А мылъкушхор зы цӏыф горэм къызегъотым, ыгъэбылъыжьи, гушӏозэ кӏуи, иӏэр зэкӏэ ыщэжьи, а хьасэр къыщэфыгъ. Етӏанэ Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо зыфэдэр налмэс-налкъутэ дэгъухэм алъэхъурэ сатыушӏэр ары. Налмэс-налкъутэ лъапӏэ зегъотым, кӏуи, иӏэр зэкӏэ ыщэжьи, ар къыщэфыгъ. Джыри Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо зыфэдэр хъытыоу хым хэдзагъэу, пцэжъые зэмылӏэужыгъуабэ къэзыубытыгъэр ары. Ащ изы зэхъум, пцэжъыяшэхэм ар хыӏушъом къытыралъэшъожьыгъ, етӏанэ ахэр тӏысхи, пцэжъые дэгъухэр щалъэхэм аралъхьэхи, пцэжъые дэйхэри чӏадзыжьыгъэх. Джащ фэдэу ары зэрэхъущтыр мы дунаим икӏэух дэжь. Мэлэӏичхэр къехынхэшъ, шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфхэм цӏыф бзаджэхэр къахащынхэшъ, мэшӏошхом ихьаку радзэщтых. Ащ дэжьым куохьауныгъэрэ цэ зэрэгъэшхыныгъэрэ щыхъущтых. Мылъкукӏэмрэ мылъкужъымрэ. Ащ нэуж Исус игъогу рыкӏохэрэмэ яупчӏыгъ, А пстэури шъо шӏоу къыжъугурыӏуагъа? Шӏоу къыдгурыӏуагъэх, Зиусхьан, аӏуи, ахэмэ пэгъокӏ къатыжьыгъ. Ащ къыхэкӏыкӏэ, хэтрэ Тэурат егъэджэкӏо пащэу Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ чӏахьэрэр унэзые горэм фэд, ариӏуагъ Исус ахэмэ, ащ мылъку гъэтӏылъыпӏэу иӏэм мылъкукӏи мылъкужъи къычӏехы. Назарет дэс цӏыфхэм Исус зэрамыштагъэр. А гъэсэпэтхыдэхэм якъэӏотэн Исус къызеухым, а чӏыпӏэм икӏыжьыгъ. Янэ икъалэ къэкӏожьи, ясинэгогу цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр щаригъашӏэхэу ыублагъ. Цӏыфхэм зэраригъашӏэщтыгъэ шӏыкӏэр агъэшӏагъоу къаӏуагъ. Мы лӏым мыщ фэдиз зэхэшӏыкӏыныгъэшхо тыдэ къырихыгъа, мы лъэкӏыныгъэ зыхэлъ ӏофышхохэр тыдэ къикӏыгъэха? Пхъашӏэм ыкъор арыба мыр? Мыщ янэба Мерэмкӏэ заджэхэрэр? Якъуб, Иосый, Симон, Иудэ мы лӏым ышхэба? Ышыпхъухэри зэкӏэ тэ къытхэсхэба? Арэущтэу зыщытыкӏэ, мы лӏым мы ӏоф пстэури тыдэ къырихыгъа? Арэущтэу Исус пае агу мыхъун къырагъэхьагъ. Пегъымбарым лъытэныгъэ фэзымышӏыхэрэр ежь янэ икъалэ дэсхэмрэ ежь иунагъо щыщхэмрэ арых ныӏэп, ариӏуагъ Исус ахэмэ. Ахэмэ шӏошъхъуныгъэ зэрямыӏэм пае, Исус ӏофышхо гъэшӏэгъоныбэхэр ащ щишӏагъэхэп.